þetta er þemalagið, það var hérna, það var nafniðin Bjarni Traustason sem samti þetta fyrir okkur. Mm-hmm. Já, þetta hljómaði vel. Já. en við erum mættir í Chess of Dark, Leifi Þorsteinsson heiti ég og Birki Karl Sigurðsson. Já, passar. Og til okkar mættur engin annar en Bjarni Benediktsson, fjármálaráðherra formaður sjálfstæðisflokksins og fyrrum forsætisráðherra Íslands. Vertu hjartanlega velkominn. Takk fyrir mig, takk fyrir að bjóða mér, ætlaði þér. Takk fyrir mig. Ég var ekki alveg komin að ég kveði ykkur. Nei, takk fyrir að bjóða mér hingað. Ný komin á Alþingi og Píratinn töðu nú aðeins. Já, þetta var svolítið langur dagur á þinginu, það er svona hefðbundið dáldið þegar að þeir komið á þennan ástíma að við erum svona að gera tilraun til þess að ljúka sem flestum þingmálum og sjá fyrir endan á þingstörunum fyrir jólahlé. Mm-hmm. Ertu komin í jólaskap? Það svona aðeins, ef maður farin að fara jólahlaðborð, þá kannski, já, þá maður aðeins að detti jólastemmingu og búin að kveikja jólaljósum heima hjá sér og svona. Já. Lægilegt. Já, viljum bara byrja því að óskæða til hamingju með að vera hún afi, svo er margir dóttiðin og hún bæjarfjöldur og í Garðabænum. Já, þakkaði fyrir það. Ég komin með 2 ára nafna, hann á afmæli 2. apríl, verður 3 ára næst og Og já, svo var dóttir mín kosin bæjarfulltrúi síðasta vor, þannig að hérna, það var mjög skemmtilegt, mikil tímamót hjá henni og hérna, bara áhugavert að sjá hvernig henni mun líka í þessu nýja hlutverki. Mm-hmm. Er þetta bara gaman eða er þetta stundum vákværun og gamall, dæmi? Já, mér? Já. Já, ég meina, það ekkert að neita því að þegar maður áttar sig á því að börnin eru komin í svona hlutverk og maður er sjálfur orðin afi og maður á rosna foreldra og svona, þá allt í einu rennur upp fyrir manni að það er svona, maður er ekki lengur hérna, ungur efnilegur. Nei. Hvernig lístur á að dóttir þín sé að fetti þín fótspor? Bara mjög vel. Það nú aðalatriði að fólk hafi ánægjað þessu og finni svona tilgang í þessu. Mm-hmm. Og mér fannst mjög skemmtilegt að sjá hvernig hún svona sprakk aldrei út þegar hún fór í prófkjörið og hvað hann hafði síðan í kjölfarið gaman að því að taka þátt í kosningabaráttunni. Þú þarft að hafa gaman að tala við fólk. Mm-hmm. sem verið í stjórnmálum, að hafa gaman að því að setja inn í mál og vera forvitinn mál sem að svona, kannski við fyrstu þú þekkir ekki allar hliðar á en lætur það því varða hvernig haldið á hlutum eins og í tilveki Margrétar þá er hún í leikskólanefndinni og hérna er sjálf með barn á leikskóla, þannig að hún er svona praktíserandi foreldri leið og hún er að líta eftir því að bærin rísi undir væntingum bæjarbúa á því síðinu. Mm-hmm. Já, mér líst bara mjög vel á það. Já, það er gott. En áður við spörkum í stóru umræðuboltana, það langar okkur aðeins að hjóla í mannin. Mm-hmm. Og í heimavinu fyrir þáttin hjóum við eftir því að BB á alvöru KSÍ feril. Já. Með stjörnunni, 73 leikir í heildina, 7 mörk, þar með talið 34 leikir í eftir deild og 22 úlinga landsliðsleikir. Takk fyrir. Það sem að þú skora 2 mörk. Ef við förum aðeins dýpri í þetta, síðast tímabilið er 1994, þá ertu einungis 24 ára. Og samkvæmt okkar heimildum, þá áttu bikar heima þér fyrir 100 leiki með meistaraflokki stjörnunnar, þar sem að og þér áskotnaðist hann þegar ást tvítur á einn orðin fyrirliði. Hvað verður til þess að þeir eru treyst fyrir bandinu svona ungum? Já, ég byrjaði, sko, það kannski byrja á því að segja að sko, klúburinn sem ég ólst upp í var ekki stórveldi á Íslandi og var ekki í efstu deild og Nei. Það voru ekki margir titlar sem að tók á móti okkur þegar við komum niður í Íþróttahús svona frá fyrri stórum sigrum stjörnumanna. Heldur var þetta í raun og veru þannig að við vorum svona þriðudeldalið, bæði fótbolta og handbolta mm-hmm. og það hefði aldrei komið Íslandsmeistaratitill í hús hvorki handbolta en í fótbolta Nei. Og við vorum ekki með körfuboltadeild og síðan æxlast þetta þannig að ég er í mjög sterkum árgangi og við á endanum verðum fyrstu Íslandsmeistarastjörnunar í yngri flokkum í handbolta og síðan líka í fótboltanum og unnum
oft bæði handbolta og fótbolta. Og þegar við erum að komast svona á aldur til þess að fara kannski að taka þátt í meistaraflokknum, að þá var ég nú ekki nema 16 ára og þá bara einfaldlega sem sagt líst þjálfaranum þannig á að við getum styrkt liðið og hérna ég byrja að spila með meistaraflokknum í þriðju deild og þetta var svona tiltölulega hraður uppgangur hjá okkur sko við spiluðum semst hérna ég spilaði örfá leiki sumarið 1980 og ég ætla að segja sko 87 og 1988 þá förum við hérna upp úr nú er þetta alltaf reyfast upp fyrir mér ok, hérna ég er kannski komin út í að mikið smáatrið en semst hérna sko við spiluðum semst að hérna 87 er ég að spila með meistaraflokknum 17 ára gamall já og við erum bara eitthvað að gutla hérna í þriðju deild sem þá var já og 88 þá vinnum við þriðju deildina og þá kemur Jóhannes Atlason til okkar og við förum upp í efstu deild 1989 og þess að það gerist að við förum eiginlega bara beint úr þriðju upp í fyrstu deild bara sem sagt í einni bunu svartur svo það var hægt og já hvers vegna var ungum strákum treyst já það var bara verið að byggja upp nýtt lið sko og það tókst mjög vel að leiða saman eða svona sauma saman lið úr þessum ungu strákum. Við vorum að tímabili 5 úr stjörnunni sem vorum í drengjalandsliðinu. Vorum með mjög sterkan árgang þarna og eða svona í allavega í æfingahópnum manni. Og hérna, svo fengum við til liðs við okkur eldri stráka, sem sagt, reynda fótboltamenn, hún að Skagamelana, Sveinbjörn Hákon og svona Árna Sveinsson og fleiri góða. Sem að hérna hjálpa okkur að búa til gott lið sem að stóð sig bara alveg þokkalega á fyrsta ári í hérna efstu deild. Og já, ég rakst á svona skjöldun daginn þar sem að ég hafði spilað 100 leiki fyrir stjörnunni meistaraflokki 1990 og mér fannst það nú daldið það kom mér aðeins og óvart ég hafði verið bara tvítur þegar ég hafði náð 100 leikjum fyrir með meistaraflokknum. Já. En það var bara gaman, þetta var ótrúlega skemmtilegu tími og líka mjög mótandi tími. Mm-hmm. Þetta var tími þar sem að okkur gekk vel en við vorum líka að lenda í áföllum og liðið fjall þarna á öðru ári í efstu deild og náðum okkur aftur upp og við vorum nýkomnir upp þegar ég slasaðist 94 og gat ekki spila meir eftir það. Já, einmitt. Við heyrðum einhverja sögu fyrir þátt að þegar hún meiðist að hvellurinn hvað, heyrist upp í stúku, hefði ekki? Já, þetta var svona hörku tækling á móti KR sem að endaði svona illa að ég lenti svona miklu ég lenti svona alvarlegu samstöði en hérna en maður fattaði ekkit kannski á þeim tíma hvað maður var ungur, ég var nú í heilt ára vonusleis að komast aftur á stað en það hérna, tók langan tíma að greina hvað var í gangi og bara komið ljós og bróski var hafði skemmst svo illa í ökklanum að það myndi aldrei lagast og þá svona það auðvitað gríðaleg vonbrigði maður fer síðan bara að fljóta að hugsa einhver aðra hluti en svo er það ekkit fyrir talsvert löngu síðar að maður átt að sjá því hversu mörgum árum maður var í raun að vera að tapa Já. Það var algjör synd Já Inni Prime varstu hardwork eða talent? Ég held ég að nú verið meira hardwork sko, ég var í bara góðu formi, held ég að verið tiltölulega fljótur sko að hlaupa með af hvað ég var hávaxinn. Ég var aldrei mjög teknískur, en ég gat verið hættulegur bæði sókn og það sterkur í vörninni sem skallamaður. Og föstur leikadrið? Já, ég var farin að skora svolítið fyrir meistaraflokkinn þarna á seinni árunum, sérstaklega þegar ég var búin að ná betri svona skallatækni. Og ég var í raun og verið bara að toppa þegar ég slasaðist, þá var ég svona ennþá að bæta mig sko. Já. Maður fór svona aðeins upp og niður á þessum árum
en hérna, ég held ég hafi átt í raun og verið bestu árum mínu öll eftir, sko. Já, og eins og þú segir, þú reyndir kannski í eitt ár eftir að slasast ára 24 að halda áfram, en hvað var líka minn bara búin að segja? Já, ég sko, maður vissi ekki hvað var að, þannig að hérna, maður segir bara, þetta slæmtóknun, þetta liðbandið eða eitthvað, og þá sást ekkert á myndum, og hérna, þannig að þú veist, þá gaf maður svo fyrst tvær vikur og svo sex, prófaði maður eitthvað að hlaupa, og, en ég var bara alltaf með svo mikið verk. Og þá reyndi maður að teipa ökklan, ja, teipum þetta bara fast, sko, þá bara það dugar og svo kom bara í ljós að það var ekki að gera neitt og hérna, ég endaði semst í já, þegar upp að staði, það var ég búin að fara sjö sinnum í aðgerð. Já. Og svo var tekin mynd, sko, svona segulómynd eftir áramótin, hérna, í byrjun ás 95 sem að, hérna, sýndi bara að, þú veist, hvað var að og þá var alveg ljóst að þetta myndi ekki lagast. Nei. En lengjuna langar aðeins að ræða HM við þig. Já. Snjókar. Með hvað liði heldur núna? Á HM? Já. Já, ég hef ekki, ég sem nú bara játa það, ég hef nú ekki náð að fylgjast mjög vel með HM, en sko, ég ykkur hluta vegna hef svona verið að horfa mest til Brasilíu, ef ég að segja það alveg svo er. Ég á gamla Brasilíu treyju síðan að ég sá það að spila móti Mexíkó út í Ameríku svona æfingaleikinn svona. Já. Keypti ég með brasilíska landsliðstreyju. En ég meina ég hef rosalega gaman að sjá Frakkland spila, auðvitað fylgjast allir með Englandi líka. Þannig að þetta nú svona liðin sem ég kannski hef svona mestar taugar til. Þú klæðir í hana fyrir úrslitaleikinn. Já, þeir fara alla leið. Þeir hérna eru komnir áfram núna úr þeirri stöðu sem þeir eru að spila og hérna unnu síðast góðan sigur gegn Suður Kóru var ekki? Jú, ef þú myndir rétta er hún 100 áskall á lengjunni. Á hvaða lið myndir setja ef þú myndir vinna? Já, ef ég væri settur í þessa stöðu þá myndi ég nú kannski setja á Frakkland en ég vona samt meira að Brasilía vinni. Já, ok. Og það kæmi rosalega óvart ef England myndi vinna. Maður er að leifi sér ekki að þora maður leifi sér ekki að eða semst þorir ekki að vona það. Nei. Það væri gaman samt. Þeir eru líflegri en oft áður sko þessi unga kynslóð. Hún er skemmtileg. Já. Já, klárt. Já, já. Og þeir eru eignin búin að valda svo lengi vonbrigðum. Það er alltaf að vinna, sko. Já, klárt. Þeir höfðu lengi öll að tapa. Þeir eru eiginlega búin að tapa svo ofta að þeir, hérna, og valda vonbrigðum að þeir eru hérna, búin að snúa þeirri stöðu daldi við. En þeir eru svona, þeir eru að vera góður undir þessum þjálfara. Já, klárt. Ekki spurning. Sko, ef við komum aftur aðeins að pólitíkinni. Þú fættir á 1970 og kemst þérna þingar 2003. Þá er Davíð Oddsson forsætisráðherra og fleiri stóri karakterar við stjórnvölinn. Hvernig að koma inn sem svona ungu maður? Það var mjög bratt því að þetta áttu sér ekki mjög langan aðdraganda. Ég hafði svona verið fenginn til þess að taka sæti á lista hjá sjálfstæðarflokknum og ekki alveg augljóst og við værum með væntingar um að ná fimm þingmönnum í mínu kjördæmi. Ég var semst fimmtur á lista fyrir flokkinn. Það var ekki alveg augljóst, ég yrði þingmaður en hérna, mér skolaði inn á þing og ég man alveg að ég var að ræða þarna við þingmenn sem að voru með eitthvað reynslu og reyna að fá það til að segja mér býtu hvað er svo mikil vinna er þetta, hvenær er álagi mest og hvernig eru sumrin og svo framvegis en maður átti sig nú fljótt á því, þetta er mjög sérstakur staður til þess að vinna á. Þetta hefur alveg sinn eigin rytma og hérna, sín eigin lögmál og er auðvitað engin venjulegu vinnustæður, þetta er þjóðþingið og það er bara, getur haft sinn eigin hjartslátt. En mér var semst snemma treyst fyrir því að leiða nefnd, þannig að alls erar nefndina og það komu stór mál þangað inn sem að voru bara mikil áskorun fyrir mig að leiða í gegnum þingið og fjölmiðla umræðu og svoleiðis. Það var þarna, mikið tekist á mál eins og eftir launa frumvarpið sem frægt varð og fjölmiðla frumvarpið þar sem áttu að banna fyrirtækjum sem að voru í markaðsráðandi stöð á Íslandi að fara með stóra eignarhlut í fjölmiðlum. Þetta voru svona mikil átakamál sem að ég var formaður í nefnd fyrir. Þannig að, já, mér, ég þurfti ekkit langan aðlögunatíma fannst mér. Nei,
En þú varst sem sagt að ráðfæraði við þessa menn og þetta hefur verið líflegur tími. Átti einhverja skemmtilega sögur af þessum fallbyssum hana þegar þú ert að feta þeim fyrstu fótspor? Já, það sem að kannski stóð upp úr á mínum fyrstu mánuðum og fyrstu árum var svona hversu mikla yfirburði Davíð Oddsson hafði Já. Í stjórnmálum á þeim tíma og hversu óbóðslega mikla reynslu að hann sko var búinn að safna eða hversu mikla reynslu hann hafði að því að fástu pólitíska andstæðinga og svona stjórna í raun og veru takti í þinginu. Þannig var semst að þegar maður var með svona máli eins og þessi sem ég að nefna að þau eru alltaf í forsíðun á forsíðu blaðanna, þau eru í öllum fréttatímum og hérna það eru stanslaust hérna umræðu þættir og allir í heita pottinum og allir að tala Já. Um þetta en maður fann að Davíð var alveg sjálfur sér sko pollrólugur. Sama, já, hann var alveg pollrólugur og svo bara smám saman þá bara kláru við þetta strákar veist, og hérna og það varu hérna, það var langt málþó á þinginu og hann var bara að spila brits við frásóknarmenna hann var alveg sama, alveg nákvæmlega sama og það hafði engar áhyggjur af þessu, bara við klárum þetta bara og það var hérna mjög eftirminnlegt hvernig maður sá að sumir spenntust allir upp meðan að svona reynslum er en þeir vissi alveg hvernig þetta myndi á endanum spilast og hvernig það myndi fara. Þó var það þannig að í fjölmiðlamálunum það varð sem sagt, bara sögufrægt mál vegna þess að forsetin neitaði að staðfesta lögin og þá var í fyrsta skipti beitt 27. grein stjórnarskrárinnar þar sem forsetin neitaði að staðfesta lög frá Alþingi og vildi efna til þjóðaratkvæðagreiðslu og það var auðvitað gríðarlega sögulegt og allt það sem að gerist í framhaldi af því og hefur síðan gerst Þannig að það voru stórir atburðir þannig þegar maður var nýlega byrjar á þingi. Já. Þú verður síðan formaður sjálfstæðisflokksins árið 2009 í stjórnarandstöðu á miklum umbrotatímum. Það hefur ýmislegt gengið á hrun, gröfuhafar, eldgos, jarðskjálftar, ágleymdu COVID. Hvernig heldur róðinni þegar að fólki í kringu vera að fá límingunum og öll spjót beinast jafnvel að þér? Já, ég meina, ég held að hafi hérna, verið ákveðin blessun fyrir mig að fá að takast á við stór mál áður en að hérna, það kom til þess að ég gefi kosta með sem formaður og þegar ég ákveði að gera það á árinu 2009 þá hugsaði ég nú með mér sko það er ekkit víst að sá sem verður formaður sjálfstæðarflokksins núna verði það mjög lengi vegna þess að þetta eru slíkir átakatímar og það svo mikið reiði í samfélaginu og það mikið uppgjör framundan rannsóknum nefndi alþingis að fara að starfa og hérna, aldrei að vita hvernig nákvæmlega úr þessu öllu spilast og miklar tilfinningar tengdar öllu þessu þannig að ég held að það hafi nú þroskað mig bæði sem einstakling og svona sem stjórnmálamann að sjá í raun og veru runið bara með eigin augum en líka áður en til þess kom að sjá hvernig reyndari stjórnmálamenn tókust á við átaka tíma og hvernig stundum þingmenn virtust tapa jafnvæginu þegar þeir lendi í mótlæti og þá ekki tendil að tala sko þingmenn sem ég var að starfa með í mínum flokki, ég heldur kannski miklu frekar þingmenn í öðrum flokkum sem ég fannst stundum ekki þola mjög mikið mótbyr og alveg án ástæðu kannski missa jafnvæð að því að mér fannst kannski að menn hefðu bara geta svara fyrir sér þó að fjölmiðla umræðan væri erfið en ég held að sko það hjálpar alveg að hafa svona gott geðslag veri ekki alltaf á nálum einhvern veginn ég meina þú þarft að vita fyrir hvað þú stendur Þú þarft líka að skilja hvað stjórnmála starfið snýst um. Það snýst um hugmyndafræði og það snýst um hugmyndafræðilegan ágreining þess vegna og þetta er ekkit persónlegt og að menn séu hugmyndafræðilega ósámálaðir og menn ekkit að taka því persónlega þó einhver sé á annari skoðun og þú verður bara að vera tilbúin til þess að tala fyrir þinni skoðun á þess að þú hérna, sést alveg örmagn eftir það. Og eins líka fjölmiðlar eru oft á tíðum
að leita því sem að fangar mesta athygli og hérna vilja skrifa fyrirsagnir sem að grípa og svona en fyrir mitt leiti sko þá vill það oft á tíðum kannski víkja fyrir æsingnum eða þörfinni fyrir athyglina að hérna að greina kjarna máls og þess vegna má ekki hérna bugast og að fjölmiðla fyrirsagnir eða fjölmiðla umfjöllun sé tímabundið eitthvað óhagstæð sko ef að þú ert sannfærður að málið sem þú ert að tala fyrir sé gott í eðli sínu og það þurfi kannski bara betri tíma þá skipti máli og svo þarf maður bara að hugsa vel sjálfan sig til þess að halda jafnvægi Þú ert nú búin að lifa og hrærast lengi í þessum bransa færi þetta ekki á því að því eins og þú talar þetta oft ja menn að leita einhverjum fyrirsögnum og oft þetta rætið og svo fram eftir götunum hvernig kúplar þú út þegar umræðan fer á villigötur Já, ég bara hérna sem sagt ég reyni fyrst að hlaupa ekki eftir öllu sem sagt En það alveg rétt sem hún segir að oft maður undir hérna miklu álagi og það getur verið mikil tímapressa í því að hérna afgreiða mál eða þú þarft að taka stórar ákvarðanir og stundu þarf að leiða fram niðurstöðu í þriggja flokka samstarfi eins og ég í núna fyrir einhverja tímasetningar til dæmis þegar við erum að gera fjárlög og annað þetta getur hérna valdið alls konar streitu álagi og ég bara þú veist ég reyni nú að hreyfa mig reglulega og hérna ég fer mikið bað, skott að fljóta bara í heitu vatni og hérna bara, þú veist, það maður svona léttur í vatninu og hérna maður slakar í heitu baði og ég líka með heitan pott og svo hugleiði ég líka talsvert, sko, ég hef svolítið notað hérna, á sín tíma notaði setidiska, en ég sagði get allt bara á Spotify í dag eða á YouTube, bara svona stutt hugleiðslega getur gert ótrúlega mikið, ég til dæmis bara núna fyrir landsfundunum daginn þá var ég með svona 5 mínútna hugleiðslu sem við hlustaði á hverjum einasta degi sem var bara til þess að svona fylla manna jákvæðum hugsunum þar sem að þú ert bara allan þú ert bara og það náttúrulega eðlislegt hjá okkur að hérna svona einhvern veginn ómeðvitað byrja að ímynda sér allt fara á versta veg. Já. Þú veist ef þú ert stendur frammi fyrir einhverri áskorun þú ert að fara í próf. Já, láttu okkur ekki að já. Já, þú veist þú ert að fara að taka vítaspyrnu, þú veist ég að fara að skora, þú veist. Ég reyndar, það reyndar eitt af því sem að mér finnst ég að hafa tekið úr íþróttunum mjög mikið, þú veist. Það er bara rosalega þroskandi til dæmis sem maður spila handbolta. Standa einn með boltann í höndunum á móti markmanni. Þetta bara þú og hann. Þarna ramminn. Þetta bara, þú þarft að taka ákvörðun, hvað ætlar að gera við boltan? Þú hefur örfáa sekúndur eftir að dómarinn flautar, hvað ætlar að gera við hann? Og hvort ætlar að hverfi inn í að vera kvíðin og alltaf skjóti stöngin framjá eða í markmanninn? Já, eða ætlar að byggja upp sko getu til að taka ákvarðanir hratt og hafa sko, þið bara þekki þetta, ég meina þú verður að hafa sjálfstraust til þess að trúa því að þú sért að fara að skora. Já. Erum við að tala fótbolta? Þarna ég að tala handbolta. og hérna og svona reynslu tekur með þér inn í aðstæðar þar sem að allt í einu sko þú getur staðið frammi fyrir einhverju þar sem er verið að sækja á þig eða verið að halda einhverju frammi um þig og svona ég var á sem landsfundu daginn og við varum að fara í kosningu og þú veist það getur verið mjög auðvelt að vakna upp með það hugsun þetta gæti allt ferða versta veg og þú getur virkað þá tilfinningu til þess að hérna halda þér á tánum og hérna gera eitthvað í málunum og vinna í þeim og þú getur líka hérna passa bara upp á það að þú sért að hugsa eins og sigurvegari og það það sem ég gerði, þú veist, ég nota bara svona stutta 5 mínútur bara aðeins að núllstilla og þú veist, þú fer bara andlega út í daginn sem sá sem að fara að klára verkefni Nákvæmlega, og mentality þá þannig að það eiginlega bara ekki option að tapa eða maður að hugsa út í það Já, ég held að ég, þú veist, stundum lendur í þeim aðstæðum og það er langt best fyrir Já, ég gerði það reyndar svolítið, þú segir þetta, ég gerði það svolítið þarna, ég sagði bara, hef, ok, fínt, þetta er bara, fyrir mig þetta bara allt eða ekkert, ég sagði því bara beinlínis, ef ég tapa núna, þá finnst mér bara eðlilegt í hætti og mörgum fannst skrítið, ég skildi segja það, en það er líka bara, ég vildi bara, það væri á hreinum, ég fannst ekkert feimnismál og það var engin rokið eða neitt slíkt í því. Og líka bara, kannski, stundum bara gott að taka, þú veist, þú ert með bakið fyrir veg og þú ert ekki að leita að einhverju flóttaleið. Þú tekur frekar, ef það eitthvað flóttaleið þarna,
tekur bara lyklan og læsir þeirri hurð og hendi lyklanum. Já. Það engin flóttaleið. Þetta Nei. Er bara horfast í augu við stöðuna. Já. Punktur. Nákvæmlega. Já. Takk. Svolítið kannski tengt þessu og við erum komnir djúft á sálfræðin og dundan. Já, við erum komnir þangað. En sko, eins og við tölum að þessum maðan, þú ert þarna tvítur orðin leiðtogi í þínu liði, í stjörninni, og síðan að leiða heila þjóð sem forsætisráðherra og síðan í forustu hlutverki sem fjármálaráðherra núna. Sko, til þess að gegna svona stöðum, þá þarftu við ákveðið sjálfstraust. Myndur þú segja að þetta hefur verið meðfætt, eða þetta eitthvað sem hefur unnið virt í? Já, ég veit ekki. Það kannski ekki meðfætt, held ég. En svona eitthvað sem að þú safna, þú þarft svona að safna félagslegum þroska til þess að geta verið að leiða einhvern hóp. Og hérna, já, ég var fyrirliði þarna, þegar við unnum fyrst í handbolta og þegar við unnum fyrst í fótbolta og ég var stundum fyrirliði þegar ég var mjög ungur í meistaraflokksliðinu, ég var ekki alltaf eini fyrirliðinu, ég var fyrirliði þegar ég hætti og hérna, já, það er svona traust sem þú þarft að ávinna þér í hérna, í hóp, hópíþróttir eru þannig að þú, veist, þú þarft að hafa eitthvað erindi og þú þarft að geta hérna, sínt gott fordæmi og svoleiðis. Og ég hef nú aldrei tekið því sem sjálfsögðum hlut til dæmis í pólitíkina að viðhalda trausti til þess að leiða en hérna bara verið þakklátur það bara ekki, það eru þetta fyrst og fremst bara heiður að fá að leiða svona stóran flokk eins og sjálfstæðarflokkurinn og fá trausti til þess að gera því þennan tíma sem ég hef fengið það líka allt annað heldur en sjálfsagt. Mér þykir bara ótrúlega vænt það og hérna ég held ég sé miklu betri formaður í dag heldur en ég var þegar ég byrjaði þegar ég hugsa tilbaka þá finnst mér mjög merkilegt að menn skildu treysta mig fyrir þegar 39 ára sko ég meni ég var ekkit augljóslega maðurinn sem að var að fara að leiða flokkinn einhvern veginn í gegnum þessa snúnu tíma það var bara ekkit þannig sko en hérna og já og ég held líka bara að maður hafi á þessum tímabili sem að liðið sko, ef við horfum þarna, aftur til 2009, þá hefur maður sjálfur líka þroskast ótrúlega mikið. Mm-hmm. Þetta er auðmíkjandi að standa í þessu hlutverki. Mm-hmm. Það er vegna þess að þú ert undir stöðugu aðhaldi og það er stanslaustur að byrja að setja það inn í aðstæður fólks í mjög mismunandi aðstæðum en að við erum ofta að fjallum þá sem að hafa orðið fyrir áföllum hafa veikst á lífsleðinni margir eruð fyrir fjárhagslegu áfalli í hruninu ég get ímyndað eitthvað í COVID-inu sem þau myndust stuttlega á áðan mm-hmm. hversu margir lent í rekstrarerfileikum allir með fólk með allt sitt undir þú ert að hérna setja því aðeins í spor þess að fólks og spyrja byrju, hvað getum við gert og hversu langt getum við gengið til þess að hérna, standa með fólki í þeirri stöðu á þess að ganga langt en meðum ekki gera og lítið heldur mm-hmm. og það er ekkert starf sem að þú getur tekið að þér sem að opnar dyrnar að samfélaginu eins og stjórnmálin gera tala um að þú ert í forustu hlutverki í stjórnmálum og ert að starfa í ríkistjórn að þá er það ekki bara hluti af starfinu þínu heldur sko, færðu miklu meira heldur en þú sér fyrirfram af alls konar slíkum hlutum, ég meina ég man eftir bara það sem ég við erum að ræða þetta hér, þegar maður fer til dæmis á slóðir snjóflóðsins á Flateri eða það sem auðskriðan fjall fyrir austan, þú sér hluti sem að svona, flest venjuleg störf kannski kalla ekki á að þú þurfur að setja það inn í Það rosalega þroskandi og hérna rosalega mikið þakklæti sem að ég hérna ber innra með mér mm-hmm. fyrir að hafa fengið tækifæri til þess að gera það. Læra svona vel á samfélagið, skilja fólki í ólíkri stöðu. Þetta rosalega þroskandi. Já. Klart mál. Ef við ræðum aðeins Íslandsbanka skýsluna, hvað fannst þér skýslu Ríkisendurskoðunar? Jó, ég meina sko Það eru svo margar hliðar á þessu máli, skýslan, það tók aðeins lengri tíma heldur en ég hafði vonast til að klára skýsluna en ég meina hún loksins kom og það fannst mér hreinsa andrúsloftið talsvert mikið, það voru alls konar ásakanir sem að höfðu flogið fyrir til dæmis sem að ég hefði verið vanhæfur til að taka ákvarðanir,
það var nú bara síðast í dag sem ríkisendurskoðandi var að undirstrika það fyrir þingnefnd að það hefur nú ekki verið þannig. Þannig að það var mjög gott að fá skýrsluna til að slá út á borðinu ýmislegt sem sagt hefur verið. Ég þeirra skoðunar að sko verðið sem við fengum fyrir hlutabréfin hafi verið bara mjög gott. Býsta gott. En það hins vegar þannig að hérna að með þessari sölu aðferð þá svona komu upp atburðir sem að maður sá ekki alveg fyrir og hérna voru á endanum til þess fallnir að svona varpa óþarflega neikvæðu ljósi á framkvæmd sölunar en í mínum huga segi það bara alveg nákvæmlega eins og að þá aðal atriði málsins að við drógum úr ríkisumsvifum, við drógum úr áhættu fyrir ríkið, við stækkuðum félag þarna á markaði, við hérna, fengum heilbrigðara, betra eignarhald til lengri tíma, fengum gott verð. Þetta eru algjör aðal atriði málsins og síðan eru framkvæmdalega atriði sem að hefðu kannski mátt vera aðeins öðruvísi. Mér finnst það ekki vera aðal atriði máls, þannig að heilt yfir ég ánægð með söluna og mér finnst margt af því sem segir í skýrslunum stýða það. Það hins vegar athugasemdir þarna og við ætlum að taka þá punkta með okkur til þess að hérna, ákveða hvernig við förum að þessu í framtíðinni. Var þínum að þið ómikil áhersla lögð á til dæmis Excel-villuna? Í skýrslunni? Já. Ég veit ekki alveg hvernig ég á að svara þessari spurningu vegna þess að þarna er greinlega sko svolítið hart svona orða móti orði í hérna niðurstöðum ríkisendurskoðanda og því sem að bankasýslan heldur fram. Já. Og ríkisendurskoðun er mjög hörð á því að hérna, þarna hafi sem þess að bankasýslan ekki haft þær upplýsingar sem þeir töldu sig hafa til þess að veita ráðgjöfina um leiðbyrjandi lokaverð og svo framvegis. Ég held að öll umræðanum verðið sé í raun og veru bara spurningu það hvort þú að selja 117 eða 118. Já. Það held ég að þessi umræða snúast eins og fyrir mér þá var aldrei raunhaft að fara að selja á hærra verði ef við ætluðum eitthvað að gera með þessi markmið sem við vorum búin að leggja upp með. Og ef við skoðum sögu þessa máls í stærra samingi, nú hef ég verið í ráðuneytinu sko frá því áður en að ríkið eignaðist bankan og við tókum 95% hlut í bankanum yfir sem hluta stöðuleika framlögunum. Við tókum við 95% hlut í bankanum aðeins að greiða fyrir hann. Já. Svo skráum við bankan. Eftir að við skráðum hann þá hækkaði bréfinum rétt um 50% og við erum að selja á því verði í þessari sölu. Þetta eru auðvitað langt fram úr öllum væntingu sem við gátum raunhaft verið með fyrirfram. Við erum búin að skapa hérna úr banka sem að við vorum að meta upp á svona 0,8% 0,8 af eigið fé í okkar bókum. Erum búin að skapa hérna 10 nýrra miljarða og leysa þá til ríkisins. Ég meina, þetta eru þetta sko algjör sko drauma niðurstaða á margan hátt bæði fyrir ríkissjóð, sko, ef við horfum að fjárhagslegu hliðina, en líka út frá því að hafa náð bankanum af kröfuhöfum í þessum tilgangi að geta losa höftin og síðan í framhaldinu að fá heilbrigðar eignarhald með aðkoma almennings, stóra stofnanafjárfest innanlands og vekja áhuga erlendra aðila. Þetta er nokkurn veginn það sem að maður helst óskað að gæti gerst í þessu máli. Klárt. Já, ég samanlega í stóra samingin er þetta bara virkilega flott. En þú veist, hvaðan kemur þá þessi 122? Þú veist, að þú segir... Jú, það voru tilboð á þarna 122-mur en þegar að menn skoða sko samsetningu þeirra tilboða, þá ertu í fyrsta lagi með allt aðra samsetningu á tilboðsbókinni, þar að segja hverjir eru á bakvið það, þú væri þá að hérna, fá aðra samsetningu og kannski meira af þeirri tegund fjárfestan sem að kannski helst voru gaggrindir eftir að ég opinberaði kaupendalistan. Já. Svo verður að hafa það í huga líka að þegar menn eru að senda inn tilboð í svona tilboðsfyrirkomulagi svo við vorum með þarna, þá eru menn iðulega að senda inn tilboð fyrir hærri fjárhæð heldur en þeir hafa væntingar og útlutað. Já, já. Vegna þess þeir gera ráð fyrir að vera skorni niður. Já. Þess vegna
alltaf gert ráð fyrir því að áður en til útlutunar kemur og þá sértu með á því verði sem þú útlutar á miskosti tvöfalda, sem við segja, þrefalda eftirspurn á því verði. Já. Og það þýðir ekkit að segja að það hafi verið hérna, rúmlega 100% eftirspurn eftir hlutunum á 122. Það dugar ekki til þess að útluta undir venjulegum kringustæðum á því verði. Þannig horfi ég að miskosti á það. Já, ok. Ef við fyrir maður sér yfir í íbúðalánasjóðsmálið, HFF, eins og staðan í dag stefnir þetta í dómsmál, þar sem lífeyrissjóðnir virðast ekki verið að gefa eftir. Myndi það hafa einhver áhrif á þína arfleifð sem ráðara ef ríki myndi tapa málum fyrir dómstólum? Sko, ég held að sé rétt að segja, sko, það er alltaf snemmt að segja að það stefni í einhvers konar dómsmál út af þessu, þessari stöðu. En í augnablikinu erum við bara að láta reyna á samtal við kröfuhafana sem eru meðal annars lífeyrissjóðir og það fjölbreyttari hópur. Og eins og ég hef horft á þetta allan tíman, þá væri það langfarsalast fyrir alla aðila að reyna að leiða fram einhverja niðurstöðu þar sem að þeir sem eiga kröfu á sjóðin myndu taka eignir hans yfir og áast að það til framtíðar. Mm-hmm. En það þarf auðvitað að gerast á þeim forsendum að hérna sé ríki bara einfaldir ábyrð og svo framvegis. Mm-hmm. Myndi það hafa áhrif á mína arfleð ef ég hefði reynt að lágmarka tjón ríkissjóðs af þessum gömlu skuldbindingu, ég held ekki. En það getur vel verið að aðri séu annara skoðunar. Ég hef bara þá skildu samkvæmt lögunum sem gildu ÍL-sjóð að lágmarka áhættu ríkissjóðs af ÍL-sjóði. Og ég með í höndunum greiningu á lagalegri stöðu málsins sem byggir á þessum útgáfum sem að, hérna, sem að reykja sig aftur til 2004 og útboðslýsingum og þar gengið út frá því að ríki standi einfaldri ábyrgð sem að þýðir raun og eru það að ef að sjóðurinn getur ekki staðið skilum þá gerir ríkið upp að fullu kröfunar eins og það standa þeim tíma Já. En gerir ekki upp sko framtíðar vaxtagreyslur sem að ég ætti að finnst, hérna, falla til í framtíðinni og það er raun og verið snýst þessi deila þegar að fyrir liggur að samkvæmt svona eðlilegum forsendum eins og við horfum á það að það muni vanta átján miljard á hverju ári þar til að sjóðurinn hefur hérna séð síðustu gjalddagana á þessum HFF bréfum falla að þá hérna sagt, vanta átján miljard á ári þá bara sagt, skaði ríkissjóðs af því að standa í ábyrgð fyrir sjóðnum hann vaxandi á hverju ári. Mm-hmm. Og þetta eru bara slíkar fjárhæðir að mér finnst ekki verjandi sem fjármálaráðherra með þar lagaskildur sem ég hef að horfa bara á þetta vandamál og bíða eftir einhver annar hérna, horfist í augu við það. Það nefnilega fyrsta sem ég hugsaði. Ég hugsaði bara að það hefði verið þægilega fyrir Bjarna að bara láta segi ekki neitt. Nei, segi ekki neitt og halda bara áfram. Og bara eins og... Já. Bjarni nefndi réttilega þegar stjórnarandstaðan þegar þú komst með þetta mál uppalega og stjórnarandstaðan sagði bara heyrðu þetta algjörlega galið þá sagði þú bitu heyrðu þið eru búin að hafa allan tíma í heiminum til að koma ábendingum íbúðum Já einmitt. Já ég meina sem kom menn, ekki. Já einmitt sko menn hérna sem að með sko þegar menn komu með þau rök sko ég hefði átt að vera löngu búin að gera eitthvað. Mm. Þá var það að jafnaði þeir sem aldrei hafa komið til um að gera neitt. Æ. Sjóðurinn, sem sagt, hérna, ÍL-sjóður, hann færðist undir mitt ábyrgðarsvið þegar að HMS var til og þá sem sagt, var með lögum, gerð uppskipting og við höfum verið að greina stöðu sjóðsins síðan það var og hluta þeirri greiningu var að meta þessa lagalegu stöðu. Þannig að ég vil nú meina að við höfum ekki haft ástæða tilefni til þess að fara dýpra inn í þetta fyrr heldur en við höfum hérna sýnt með þessari skýrslu og það var bara mín hugmynd að hérna við myndum að opna umræðum þetta mál með því að gefa þinginu skýrslu stöðu málsins og ég myndi reyfa þá valkosti sem ég sagði fram að við staðum frammi fyrir og reyna að ná samtali við lífeyrissjóðina. Það er svona, hvað á að segja, á algjörum Það svona á frumstigi, það svona smá þreifingar í gangi og athugun á því hvort að við getum sett samtali í gang.
Sjáum bara hvað kemur út úr því. Já. Og hérna Höfum við ekki trúið að þetta leysist eða? Ég hef alveg trúið að þetta geti leyst. Við getum leyst svona flókna stöðu. Ég hef trúið að því. Mér þætti það mikil synd ef að þingið hefði ekki vilja til þess að láta reyna á það hver réttastaðan er milli kröfuhafa á ÍL-sjóð og síðan hins vegar fyrir hverju ríki stendur í ábyrgð fyrir Klárt Vel svarað Bjarni, það var tilkynnt í síðustu viku 37 milljarða útgjaldaaukningu Halli ríkissjóðs stefnir í 2,9% af vergri landsframleiðslu Væri ekki hægt að draga mun hraðar úr hallarekstrinum eftir hraðan efnahagsbata? Sko, það dró mjög verulega úr hallanum hérna, frá 21 yfir á 22 það var hérna, mjög mikill bati í afkominni en við erum ennþá í talsett miklum halla núna vil ég meina að við erum að vera að horfa meira á frumjöfnuðin okay. heldur en heildar afkomuna frumjöfnuðurinn í raun og veru þá bara mismunurinn á tekjunum skatttekjum öðrum tekjum og þessum frum útgjöldum okkar horfa aðeins fram hjá fjármags liðunum, þar sem við erum meðal annars með ýmsa reiknaða stærðir eins og til dæmis reiknaða vexti af ófjármögnuðum lífeyrisskuldbindingum framtíðar. Þetta skiptir máli vegna þess að frumjöfnuðurinn segir meira til það hvernig okkur gengur að afla tekna fyrir útgjöldum í samtímanum. Það segir okkur líka tölvert mikið það hvort við erum að reka aðhaldsama ríkisfjármálastefnu eða hvort hún örvandi hver fjármögnuna þörfin hjá ríkissjóðu svo framvegis. Og frumjöfnuðurinn, hann hérna, hann hefur verið að lagast mjög hratt og við erum komin langt fram úr svona eldri áallunum okkar. En það eru viss vonbrigði að frumjöfnuðurinn á næsta ári sé ekki að lagast meira en raun ber vitni. Við erum dálítið að standa í stað, núna milli 22 og 23. Ég samt með væntingar að endanleg niðurstaða verði betri, heldur en uppstillingin í fjárlögunum. Bendi til dæmis á að nýjasta hagspáin hjá Seðlabankanum eru meiri hagvöxt á næsta ári. Bráðabirra tölur hagstofuna fyrir þriðja ársfjórðung á þessu ári eru mjög sterkan hagvöxt, mikla einkaneyslu. Það skila sér yfirleitt svolítið hratt í ríkissjóð. Og það sem við þurfum að fara að ná betur tökum á er í raun og veru útgjaldahliðin. Já. Það of algengt að við förum fram úr fjárheimildum í einstaka liðum. Það var hægt að sína því ákveðin skilning á COVID-tímanum að til dæmis heilbrigðiskerfið væri með viðbótar álag og við tókum þann reikning alltaf og gerum það síðast núna þessu ári. En nú að koma tímar þar sem að fer að skipta verulega miklu máli að við höldum okkur innan fjárheimilda. Vegna þess að án þess að það síðan aftur tekin upp meiri ægi í ríkisfjármálunum, þá mun okkur ekkert lánast að slá niður verðbólguna. Nei, rétt. Og svo kannski séu skjótið inn í til að, þetta nauðsilugur kannski fylgifiskur bara ríkisfjármálastansins? Já, svona málamillanur á útgjaldahliðinni. Já. Já, ég meina, það alveg hægt að segja að útgjaldahliðin upp að einhverju marki svona, málamiðlun milli þriggja flokka eins og alltaf ég meina sko á einstaka sviðum er kannski mikilvægt að flokkarnir geti látið svona sitt ljós skína það ekki þetta horfa framhjá því Nei. En á meðan við erum ekki miklum nýjum tekjuöflunar aðgerðum og erum að leyfa hagkerfinu að vaxa og erum að horfa til þess að viðhalda góðri samkeppnisstöðu Íslands það það sem ég að horfa á að við erum ekki að vera að hækka skatta á fyrirtæki og fólk bara vegna þess að við séum einhver útgjaldahugmyndir við verum að horfa til þess hvað að jafnaði gott samkeppnisumhverfi fyrir fyrirtæki og við hvaða aðstæður hefur skapað umhverfi fyrir fólk til þess að nenna að vinna fyrir laununum sínum Já. Og kannski leggja meira á sig að það sé ekki vera að taka of mikið af sjálfsafla fyrir fólks til þess að það sjá tilgangi því að vakna snemma og vinna allan daginn. Klart. Og
þú veist, ég vil bara reyna viðhalda slíku skattkerfi og þessna höfum við að jafnaði verið að leggja áherslu að finna leið til þess að lækka skatta, meðan við erum ekki að hérna efna til nýrra útgjalda bara vegna sem við fundum eitthvað nýjan skattstofn, þá getum við nú alveg tekið þátt í stjórnarsamstarfinu og frekar þá reynt að leita leiða til þess að tryggja hámast nýtingu þeirra fjármuna sem á útgjaldahliðinni, að við séum að fara skynsamlega leiðir, til dæmis í heilbrigðiskerfinu. Við vitum öll að við erum, það of mikið á útgjöldum á Landspítalanum sem tengjast því að spítalinn nær ekki að hérna útskrifa sjúklinga til dæmis. Og þá erum við að, hérna, að þá erum við með sjúklinga í dýrasta mögulega úrræðinu. Það er ákveðin sóun sem fylgir því. Þannig hefur við viljað hérna, finna leið til þess að létta á því. Það er gengið of hægt, finnst mér. Það er bæði, sem sagt, hérna, þá eldra fólk sem að þarf að fá pláss á hjúkrunarheimili eða getur verið í léttari úrræðum utan spítalans sem að hérna, geta hjálpa til í því en það er margt fleira sem að kemur þar líka við sögu til dæmis það að spítalans sé ekki að svona soga til sína aðgerði sem að væri hægt að leysa með einfaldar hætti annars þar heldur en á þjóðar sjúkrahúsinu. Algjörlega. Aðeins fyrst erum að tala skattstofna. Það stendur til að hækka skatt á áfengi. Er það einhverju leiti að því að áfengi hefur verið svolítið að færast úr ríkisölu yfir í bara almenna smásölu í einkageirunum. Það er engin spurning. Er þetta partur af því að mögulega að er þetta partur af því að færa þetta yfir í smá eða sem sagt einkageirun að það sést þá skattlagt frekar eða? Sko þetta er hérna Er þetta viðbrögð við þróunni? Sko, áfengisgjaldið. Já. Áfengisgjaldið er föst krónutala. Þegar það kemur 10% verðbólga, þá þessi krónutala að rýrna. Þetta er ekki raunhækun. Við erum bara að halda verðgildi áfengisgjaldsins. Það er það sem við, þannig að ég lít nú ekki beint á þetta sem hérna, skattahækun eða hækun gjaldsins, ekki að raungildi. En ég skil vel að hérna, fólk myndi gjarna vilja hafa hérna, krónutöluna óbreytta yfir tíma og þá bara bendi á það. Við höfum tekið nokkur ár þar sem við höfum haldið þessu, við höfum bæði tekið 0 ár, við höfum líka tekið 2,5% ár lengi, þar sem við vorum bara alltaf hérna, verðbólgumarkmiði Seðlabankans. Núna ákvaðum við vegna þess að það spenna í hagkjörnu að leifa þessum gjaldstofnum að fylgja verðlagi. En þetta ekki pólitík sem að gengur út á það að undirbúa okkur fyrir það að enga alveg taki yfir smásölu og áfengi. Þar erum við í raun og verið ennþá bara að stíga algjör hænu fett, sko. Eins og ég horfa á það, ég meina nýjasta lagabreytingin að leifa brugghúsum að selja sem sagt, hérna, framleiðsluna á framleiðslustað. Það er auðvitað bara mjög lítið skref og hérna, engin grundvallar breyting. En hún samt svona, einhvern veginn, þegar hún var gengin í gegn að þá fannst mér, ég skynja ákveðna viðhorfsbreytingu. Já, fólki, þetta er nú kannski ekkit óeðlilegt. Og þá var fólki farið að finna stað kannski mætti velta fyrir sér frekari skrefum. Ég nú bara með mjög einfaldan nálgun á þetta, sko. Það á í sjálfu sér, það ekki rök sem standa til þess að það þurfi að reka opinbera verslun til þess að afgræði. Meni, við getum bara sett lög og reglur það, hvenær má afhenda áfengi í smásölu, hverjir megi gera það, undir hvaða skilurðum og svo framvegis. Við þurfum ekki að reka eigið ríkis fyrirtækið til þess að gera það. Það bara mín afstæða, sko. Já, takk. Eitt einskott 437 miljardum til að mæta fjárþörf vegna endurgreiðsla til kvikmyndagerðar. Er þessi niðurgreiðsla á 35% framleiðslukostnaði til Hollywood verkefna? Ég ætla bara að segja, er þetta smá galið? Sko, það hefur verið hérna, það hefur verið mikið rætt og skrifað þetta og ég held að þetta sé kannski ekki alveg svona svarkvítt, sko. Fyrsta lagi held ég að það sé óumdeilanlegt að framleiðsla hérna af Íslandi, sko, hefur verið að skila mjög góðri landkynningu. Hún verðmætt. Stærri verkefni sem að hérna, sína Íslandi, hérna, sínu besta ljósi, geta verið gríðalega verðmætt fyrir okkur. Þetta þekkjum við bara frá öðrum löndum líka, hvernig til dæmis hérna Lord of the Rings varpaði hérna nýju ljósi á nýja Sjálland og svo framvegis. Þannig að það er svona eitt vinkillin á því, þó ég sé ekki að segja við höfum gert þetta út á landkynningu, að þá það nú þannig. Síðan líka annað í þessu að, sko, ef við viljum byggja upp getu þekkingu og alveg stúdíó hérna heima til þess að vera með framleiðslu getu,
þá þarf þessi stærri verkefni, þá þarf hérna meiri peninga til þess að halda stórum inni stúdíum gangandi á áskrundvelli og þá þarf að byggja upp þekkingu getu hérna heima fyrir til þess að taka á móti slíku verkefnum og vinna þið til enda og það meðalann spurningu það að við náum þá kannski að vera meira heldur bara tökustaður mm-hmm. að við getum líka skapa störf og virði fyrir samfélagið og tekið með þeim hætti meiri svona stærra hlutfalla virðiskeðinni okay. Hins vegar þetta alltaf spurningu það hversu langt átt að ganga til þess að draga svona verkefni til þín og þetta var mjög stórt skref sem var stíð að fara með endurgreiðslurnar fyrir stærri verkefni upp í 35% af því að það í raun og veru sko, það í raun og veru verið að segja herri, við erum til í að borga 35% af framleiðslu kostnaðinum eða endurgreiða og þú getur alveg velt í fyrir þér sko ef þú biður upp á þessi kjör sko fyrir alls konar aðra að gera hvað myndi koma hingað heim af umsvifum vegna þess að röksemdafærslan hefur verið svolítið sú að þetta eru peningar sem að ella myndi aldrei koma mm-hmm. en það held ég að geti líka átt við alls konar aðra starfsemi við tókum þetta stóra skref og við sögum við ætlum að meta þetta á tveimur árum mm-hmm. það sem aðeins óheppilegt núna að það svo mikil umsvif í hagkerfinu mm-hmm. okkur beint vantaði ekki þetta sko akkurat núna eins og hefur spilast úr hlutunum en við erum þetta gangi gegnum þennan reynslutíma og það mikilvægt að við leggjum mat á þetta hverju þetta raunverulega skila hvað verður eftir og ef við förum heiðarlega gegnum það þá held ég að við getum lært ýmislegt af því hafa látið reyna á sig 35% staðarindin svo að það hefur verið að greiðlega mikil samkeppni á milli landa að fá þessu verkefni til sín mm-hmm. og þetta eru stóra fjárhæðir og ég hef alveg upplifað það hérna á sumrin að maður varla gat hitt sko leigubílstjóra eða sendibílstjóra eða nokkuð sem hafði ekki verið einmitt þá að vinna að einhverjum af stóru verkefnum einmitt. Og sem það var Clint Eastwood verkefnum þegar það var hérna eða einhver önnur stór bíómynd Já. Og myrna, þetta skilur heilmikið eftir sig en, mm-hmm. en við meðum ekki endurgreiða allan kostnaðinn Nei, með þess að áhugaverður punktur sem nefnir sko að þetta sé partur af innviða uppbyggingu og þetta erum að viða á okkur þekkingu við erum með stórt fyrirtæki, framleiðslu fyrirtæki kvikmyndaframleiðslu fyrirtæki í uppbyggingu er það ekki? Jú, Balti, já Balti, þetta myndi mig bara á viðtal sem að við tekið við hefða Guðjóns fyrir all löngu síðan sókn í Norðursjó sko, bara partur af því að búa til klárt. Geira sko Já, ég held að það þurfa að fara sko, fram heiðalegt hérna, uppgjör já. Á reynslunni af þessum tíðanbili og hérna, sjáum bara hvað kemur út af því mm-hmm. en þetta eru þetta mjög hátt endurgreiðslu hlutfall mm-hmm. og ég get ekki neitað því að ef að það stæði til búa það fyrir ýmislegt annað þá er ég alveg vissum að við getum fengið mikið að peningum inn í landið gegn sömu skilmálum. Já. Algjörlega. Herru, Bjarni, ef við förum aðeins yfir stöðun á Alþingi í dag, þá erum ekki tala málþófu sem við horfa á hann. Er einhverju aðri flokkar en Vafki og Framsókn sem getur hugsað að setja ríkisjótt með? Eru viðreisn og miðflokkurinn eini raunhæfur möguleikinn? Viðreisn og miðflokkurinn? Já. Sko... Ég veit ekki alveg hvernig ég á að svara þessu, sko, ég meina, við höfum gert miklu minna heldur en margir aðrir að því að útiloka aðra flokka, en samfylkingin hefur verið dálítið upptekin af því, sérstaklega, þegar við höfum verið gengið til kostninga, að segjast ekki vilja vinna með sjálfstæðarflokknum, eflaust það var talið að það hérna, væri að búa til eitthvað skýran valkost, það hefur ekki skilað neinum árangri, Nei. Náðu ekki 10% í síðustu kostningum, Takk. Og... Píratar ég hef sagt það áður, mér hefur fundist sem það sé óstjórntæku flokkur Já. Hann bara einfaldlega starfar þannig og hérna Æsand alltaf ágætis fylgi þannig Já, sko hann hefur ágætis fylgi í skoðanakönnunum sem að sjaldna skila sér í kosningum Í skili, já þannig að hann svona skoðanakannan flokkur daldið okay. og ég meina það er ekkit mjög langt síðan hann var að mælast í könnunum 35% sko, það er Já, ótrúlegt okay. en hann hefur aðeins náða að festa sig á sessi ég ætla ekki að gera lítið úr því á þingi og það er afrek hjá þeim að ná að festa sig í sessi nokkra kosningar í röð inn á þingi og þetta er flokkur sem að svona í rótina er tengdur sko borgarhreyfingun reyfingunni sem að svona voru áður á vettvangi mm-hmm.
Ég á mjög erfitt með að sjá einhverja fleti með þeim. Mér hefur bara einfaldlega fundið sem að þau starfi þannig að, hérna, það sé erfitt að sjá fyrir hvert þau að fara. Ég hef unnið með Sigmundi Davíð. Já. Og hérna, augljóslega hef ég unnið með suma fólkinu sem í viðreist. Mm-hmm. Ég segi aldrei að neitt sé útilokað, en þetta aldrei skrítið hvernig pólitíkin hefur axlast á Íslandi. Mm-hmm. Getur sagt sem svo að, það eru þrír flokkar í stjórn og þú getur tekið hvern og einn þeirra og sagt að hann eigi sér svona einhverja spegilmynd á þingjunum sem að hérna, allir myndu halda eftir kannski frekar að vera að vinna með honum. Já, já. Vafki og samfylkingin með svona ákveðnum hætti. Já. Þó þurfum mann að skilja hvernig samfylkingin og Vafki eru mjög ólíkir flokkar og það sem þannig að Vafki var til á sama tíma og samfylkingin að verða til vegna þess að þau gátu ekki náða samin að þarna ákveðna kjarna í gamla alþýðubandalaginu og þeim flokkum sem að sameila runnu inn í samfylkinguna. Og þannig Vafki alls ekki það sama á samfylkingin og okay. Það menningalegu munur og það líka pólitískur áherslumunur. Síðan eftir með Framsóknarflokkinn og augljóslega var Sigmundur Davíð formaður Framsóknarflokksins. Já, já. Og hérna, þannig að það svona svolítið sérstætt að horfa þá sikkur megin við línuna og eins líka var Þorgerður Katrín var að formaður í Sjálfstæðarflokknum. Já. Og margir af þeim sem stofnuðu viðreist eru gamli sjálfstæðismenn. Bara lang flestir held ég. Já, já, þó að það sé ekki endilega allir kjósendur viðreistnar og gamlir kjósendur sjálfstæðarflokksins, ég held að það sé dálítið breytt mm-hmm. og maður, svo sem hefur alveg sé greiningar á tölum það, það er ekkit þannig að allir sem að stiði viðreisna við einu sinni vilja að vera í sjálfstæðarflokknum, en það alveg til dæmi það. Það sem ég að segja, þetta dálítið sérstætt sko að hver og einn af stjórnarflokkunum á þarna eitthvað svona tengdan flokk sem fyrir hvern og einn af stjórnarflokkunum þá til annar flokkur á þingi sem ná skyldur. Eða miskosti talsvett skildur. Já. Og jú, ég meina í öðrum löndum þá þætti það kannski nær að það væri að mynda svona blá og rauð blokk mm-hmm. í tengslum kosninga. Það ekki verið venjan hérna heima. Nú eru óvenjulegir hlutir að gerast út í Danmörku, sýnist mér. Svona brjóta aðeins upp hefðina þar og hérna fjölflokkakerfi þar er að virðist vera að skapa af sér svona nýja samsetningu ríkisstjórnar sem verið að ræðum þessa mundir í Danmörku. Þannig það engin útskrifu lögmál í þessu, sjáum sér. Þetta líka persónuleg tengsl og persónuleg traust sem að þarf að vera til staðar. Já. Já. Vel svara. Pólitískt og gott svar. ef við færum okkur aðeins yfir í formannslægin, eða formannsframboði, sem fór fram milli þín og góðvinna þáttarins Guðlaugs Þórs. Þú ert samt líka góðvinu þáttarins, svo því sé alltaf til það. Já, já. ef við byrjum bara að byrjunni, er það rétt að Kári Stefánsson hafi hringt í fyrir formannskjörið og ef svo, hvað fór ykkar á milli? Nei, hann sendið mér nú bara svona stutta kveðju, sko, að hérna, honum, hérna, já, hann vildi senda mig baráttu kveðju bara fyrir fundin, sko, það var nú þannig, við höfum nátt verið í samskiptum út af hinu og þessu, það hefur verið breytilegt frá einu tíma til annars, en ég kann að meta hversu reynskiptin hann getur verið og stundum hefur hann sko aldeilis verið að senda mér tónin í blaðaskrifum og slíku og hérna, ég hef ekki lagt það í vanna minn að taka því mjög persónulega og þess vegna höfum við nú alveg getað átt skoðanaskipti áfram. Mm. Mér þótti nú bara væntum það að fá svona hérna, baráttu kveði frá hann. Já, þetta er hresskall. Já. þú vinnir kostninguna með 60% fylgi. Varstu sigurviss allan tíman? Sko, mér leið aldrei eins og ég verið að fara að tapa þessu. Nei. Ég segi það bara alveg sér. Já. Ég vissi það bara hérna að ef ég gerði það sem ég ætlaði mér að gera og ef mér tækist að skila því til fundarins og til fundamanna að þá myndi ég alveg örugglega sigra. Mm-hmm. Og þannig ég var nú aðlega bara að passa upp á það hérna halda sjálfum mér í góðu formi, vera, þú veist, á jákvæðu nótunum eins og ég var að lýsa hérna aðeins áðan og vanda mig bara og
hérna, taka þessu alvarlega en ekki of alvarlega og sem bara heyrðu, ok, nú bara stóra tækifæri að sína hverju þessi reynsla sem þú búin að safna getur skilað við aðstæðar eins og þessar og að því leitunum til þá hafði ég bara nokkuð gaman að þessu þurfi upp á staði. Já. Fannst þér þetta drengileg kostninga bara þetta? Já, já, ég meina með við það sem að maður getur átt að vona á við svona aðstæður þá get ég bara sagt það, ég meina það voru alls konar skrýtni hluti sem gerðust og hérna og aðri sem hafa lent í skotlinunni heldur ég sko fólk sem var að starfa við fundin og fleira sem varð fyrir ónótum og leiðindum langtum fram tilefni að því er mér fannst en svona með við það að þetta var þetta stóði stuttan tíma og eins og ég segi, maður getur átt vona á alls konar leiðindum þegar svona innanflokks átök eru annars vegar þá held ég að flestir sem voru á fundunum hafi farið af fundunum bara með þá upplifun að það hafi verið góðu fundur og að við hérna hefum komið bara sterk frá fundunum sem flokkur. Já, klárt. Myndir þetta verið skýrskilabóð bæðum það að þér sé treyst sem formann flokksins og að leiða flokkin áfram? Og sömu leiðis að stuðnismenn sjálfstæðisflokksins vil ég halda Gulla sterkum í ráðuneytum? Sko, já, ég meina, ég get ekki beðið sko, skýrara umboði sjálfu sér svona eftir allan hennar tíma. Þetta mjög afgerandi niðurstaða sem ég fekk á fundinum. Þannig, já, ég mjög ánægð með umboði sem ég fekk. Sömu leiðis hérna, var alveg við því að búast að oddvitin í Reykjavík væri með góðan stuðning og hérna... Ég held að hann geti alveg ágætlega við þann stuðningu unnað sem að sýndi sig í kostningunni. Já, já, það er alveg hægt að túlka þetta þannig. Og að lokum, hvar varstu þegar verið var tilkynna úrslitin? Já, það var nú daldið skreitlegt, sko, að hérna, ég hérna, vildi svona aðeins draga mig afsíðis þegar að var verið að telja atkvæðin og aðeins bara draga andan og gera svona upp þetta Þannig að sprett sem voru búin að taka þarna, þetta var svona eiginlega slétt vika sem að var liðin frá því að Guðlaugur Þór tilkynnti formlega framboðið sitt. Þannig að ég dró mig svona aðeins í hlé með aðstofamanni mínum og tveimur öðrum og við vorum bara svona aðeins að varpa öndinni og svona huglega það hvað ég ætla að segja þegar úrslitin eru lesin upp og við erum svona velta fyrir okkur sko hvað ætla sér langt í að atkvæðin falli og eða það er að sé að niðurstaðan komi og þá hérna kemur ljós að við fáum skilaboð það að hérna að það hafi verið sagt inn í stóra salnum að það geti verið svona 10-15 mínútur í niðurstöðuna nema hvað að hérna Við áttum okkur ekki alveg á því, hvað var langt síðan að þau skilaboð höfðu komið sem þessi símar og næsta sem ég spyr beti, okay, við erum þarna upp í stúku sko, upp á annari hæð í stúkunni við endan á gömlu lögatarsöllinni í svona millibyggingunni hérna, tengibyggingunni og bara alveg einu og yfirgefin þarna upp á efri hæðum og þá kemur þess að byrju svo bara allt í hennu hrekkur upp á hressi hérna, byrju Úrslitin eru komin og ég segi, og við stöndum bara allir á lappir og ég segi, hvað þetta meina, við rjúkum fram og erum bara fram á gangi og við heyrum, þá fyrst heyrum við eitthvað læti inn í sal og ég með hersi, hérna, aðstofamanni minn svona, 10 metrum eftir mér og ég öskara bara eitthvað svona út í lofti og hvernig fóru þetta? Hver er úrslitin? Og við erum bara kominir eila svona, já næstu á hlaup í átt á tröppunum og hérna þá sé ég sem sagt hérna inn á spjallhræðinu sem að ég var með mínu fólki að hérna það eru þar að brjóta stund mikil fagnaðarleiti þannig að ég segi ok, ég hef þá greinlega unnið þetta og ég hleyp niður og svo þarf maður að fara þarna svona smá krók og þá kem ég inn í lögatarsöllina inn hliðadyrnar svona fyrir aftan annað handboltamarkið þegar maður reynir að setja sig í þau spor og það eru allir staðnir upp í salnum og það er mikil fagnarlæti og það er semst verið að bíða þegar ég komin greinilega og hérna ég er rétt sjá konuna mína þarna og er náður náttúrulega eins að hérna, fagna með henni og svo fer ég upp á sviðið og ég er að fara í pontuna að segja eitthvað, ég menna það var verið að bíða eftir mér en ég hérna
stoppaði á leiðinni upp að pontunni til þess að spyrja fundastjóran þarna heyrðu, áður en ég fer þarna þetta var mjög kjánulegt en segja mér, hvernig fór þetta áður en ég fer að tala þá ég komin upp á sviðið og það þarna fundastjórin og aðrir sem voru að stýra fundunum sita, eða standa þarna við borðið sem að þar ég þurfti bara svona, heyrðu, segja mér hans hvernig fjallu atkvæðin áður en ég fer að flytja ræðu hérna og fá þetta hreint myndirðu segja, bara svo slúttum þessar umræðu að sjálfstæðaflokkur sé sterkari eftir þennan barða heldur en eða þú hefði bara verið sjálfkjörin? Já, mér fannst allavega að vera mikið stemming á fundunum og mér fannst að vera mikið gleði og hérna ánægja með framkvæmd fundarins og hérna svona það sem að var verið að álykta og en þetta fjölmennasti fundur sem viðum haldið með 800 mannsana þannig að þetta var algjör veisla sko, svona heildina litið svona, ég að vonast til að það smiti út frá sér og hérna, skili sér í hérna, í góðum verkum sjálfstæðismennum um allt land, við erum auðvitað kjörni fulltrúar að störfum sveitjastjórnum út um allt og hérna, þetta var gaf okkur aukin kraft sem erum í forustunni Já, kekja Ef við færum okkur aðeins yfir í verðbólguna nú BKS sem setur þetta með hliðin á mér með óverðtryggt lán en breytilega vexti sem ekki gott Er þetta lágvaxta umhverfi sem við erum búin að vera í síðustu misseri, það ákveðin draumur í dós og það bólu sem sprungi núna? Eða getur hann anda rólega? Birkir við liðum? Eða það ennþá andi póka? Já, ég meina, þeir sem eru þessar stöðu, þeir eru sumir að fara í verðtri lán og hérna, löng verðtri lán til þess að slánuður greiðslubyrðina í hverju mánuði. En ég meina, meðan þú getur hérna, staðið skilum að þá ertu þetta, með lán sem að þar sem sérði ekki höfustólin alltaf að hækka heldur þú ert að borgin á höfustólin Birki, hvernig var að fá fjármálaraukið frá Bjarnar? Ég veist að frábært Nei, ég veina, það bara eðli þessara lána að, hérna, syns, þetta er gott lán að hafa ef þú getur ráðið við greiðslubyrjuna og þú spyrir hvort að lágasta umhverju sé hafi bara verið eitthvað talsýn eða draumsýn, ég held ekki sko. ég held að hérna að sko, þetta verður á endanum alltaf blanda af stöðinni á alþjóðamörkuðum og því hvað við erum að gera hérna heima fyrir. Og mín pólitík hefur nú snúist að verulegu leit það að hérna, auka agan í hérna, opinberum fjármálum að við séum tilbúin til þess að horfast í augu við það að það þarf að axla ábyrgð á því að vera að reka ein mynd, vera að stýra þessu hagkerfi. Þess vegna hef ég til dæmis beitt mér fyrir því að við settum okkur fjármálareglur og þær þarf örugglega að sníða eitthvað til og laga svona að eftir því sem að reynsla kemst á framkvæmd þeirra, skulum við segja en öllu máli bara skiptir að við hérna við séum tilbúin til þess að gera það sem þarf til þess að stuðla stöðuleika í efnaðsmálum og til lengri tíma þá það í raun og veru sko áskriftin að því að vextir séu hóflegri heldur en að við hefur verið hérna svona sögulega og verðbólga þá að jafnaði lægri og það verður þetta alls konar áskorunum sem að fylgja því að halda úti smárri fljótandi mynd en þetta ekki þannig að það sé ekki hægt við eigum að vera með lága skuldir það bara skipti máli fyrir okkur, við erum tiltölulega að fábroti hagkerfi og við getum verið útsett fyrir talsett miklum sveiflum kom til dæmis ljós í COVID-inu við erum svona með tiltölulega fáar stoðir sem að ef að ein þeirra klikkar alveg eins og ferða þjónustan hvarf bara þá getur þetta valdið talsett miklu svona umróti í efnasmálum þess að skipti mála við höldum áfram að fjölga stoðunum en við þurfum líka bara að vera með lágar skuldir og stilla saman fjármál ríkis og sveitafélaga við stöðu hagkerfisins fá vinnumarkaðin með í að haga seglum eftir vindum þá held ég að við getum haldið áfram að hérna, ná betri árangri heldur en hérna, sagan geymir dæmi en við höfum verið með langt tímabil núna af hérna, lágum vöxtum og lágri verðbólgu og stöðum kaupmáttavexti
nú gefur hann sá bátinn í augnablikinu. Já. Það þýðir ekki að, að hérna við séum komin einhvern veginn í út á sporinu í gamla farið. Þurfum við eitthvað að hafa áhyggjur af því að þeim sem náðu að festa þegar stýrivextir voru bara nánast í 0% þegar að þeir náðu að festa og það verið 3-5 ár þegar það reality hits in og þeir þurfum aftur að fara að borga eða... Ég held semst að, að verkefni okkar hlýtur að vera það að, að hérna, slánuðu verðbólgun í millitíðinni og, og ég meina í vestafalli þá, þá þurfum bara að taka á því þegar að því kemur að ég meina, eftir aðtökum getur sumir þurft að hérna, fara yfir í verðtriðan valkost en sko bara þetta samtal um það að hérna, þú hafir tekið óvertriðt lán meina, fyrir ekkit alltaf mörgum árum síðan þá var það bara ekkit einhver raunhafi valkostur nei, nei. Og að hérna, fólk hafi svona ólíka valkosti en það var heldur ekkit hérna raunveruleikin fyrir segjum rúmlega 20 árum síðan þá var bara íbúðalánasjóður þá á þeim tíma sem ég hérna, var að stunda mín svona fyrstu fasteignaviðskipti þá hérna, fekk ég hendurnar húsbréf já. Gegn því að skrifa undir veðskuldabréf þá fekk ég húsbréf í hendurnar ég átti að fara með þau í banka og hérna, fá þá hérna, ábyrðaðalega og hvað ekki nei, nei, húsbréfin voru semst, hérna, í raun að veru framseljanleg gegn sem sagt hérna greiðslu já. Og það réðist bara af ávöxtunarkröfunni hversu mikið virði var í þeim og þeim tíma var ávöxtunarkröfan þannig að, að ég fekk bara 80% af því sem ég hafði sem sagt, hérna, skrifað undir að skulda já. Og af því að hérna, vextirnir voru það lágur og á, á skuldinni og sko 20% afföll á degi eitt er bara helviti mikið högg það er þetta rosalegt já, það er bara helviti mikið högg ég bara segja, semst að við erum hérna ræðum það að, veist, að það sé bara sjálfsagt að geta skipt og, og valið sér ólíka valkost og svona, þetta sýnir bara hversu langt við höfum komist í millitíðinni og, og eitt af því sem að ég beitti mig fyrir snemma þegar ég komst í ráðunandi var að afnema stimpilgjald af endurfjármagnum það var áður var tekin tollur eða skattur af því að endurfjármagn lánið sér, það bara tekið stimpilgjald í hver sinn sem gat eyðilagt allan ávinningin á því að fara já. Úr verri vöxtum í betri kannski einhver annar lánastofnun. Að það hefur margt gerst jákvætt, ríkið þarf að gera meira af því svona, til lengri tíma, það erum að ná verðbólgunni niður og, og skapa skilir fyrir því að gefa út lengri óvertri bréf sem að hjálpa þá til við að búa til markað fyrir óvertriða skuldir. Þannig að þeir sem ætla að gefa út hérna, bjóða upp á slík lán að þeirra eigi þá eitthvað mótaðal að ríkið getur verið mótaðali þar sem skuldar óvertriðu og við þurfum bara að halda áfram að þroska hana markað en, en hérna þegar allt kemur til alls þá, þá þá þarf að tala um opinber fjármál sko með svona þann grundvallar útgangspunkt að þau, þau þjóna ákvörðin tilgangi því að við halda stöðuleika í landinu. Og við eigum að gera meira því að tala um svona langtíma þróunina í skuldunum, í útgjalda, á útgjaldahliðinni, hvað til langstíma gott á tekjuhliðinni. Við horfum svona núna til dæmis að vera til tekjuhliðina, ég meina að við getum verið að sjá gríðlega mikla nýjar tekjur í alls konar geirum, í alþjóða geiranum út af því sem við höfum verið að gera rannsóknum og þróunum, við erum að sjá hugbúna að gera stækka fiskeldið. Meina, það bara rétt að komast á stað, það getur orðið gríðlega tekjuaflandi fyrir þjóðabúið í framtíðinni og það getur skilað sér mjög sterkum hætti til sveitafélag og ríkisins. Og við höfum að vera að hugsa um það hvernig við getum haldið áfram að stækka þessar stoðir. Við höfum alla burði til þess að vera algjörlega til fyrirmyndar í öllum þessum hlutum og þar með talið í því að vera að reka ábyrg ríkisfjármál, ábyrg bara opinber fjármál heilt yfir og eigum að stefna því að, að viðhalda meiri stöðuleika heldur en að hérna, hefur tekist að gera í gegnum tíðina. Já, klart. Það var eitt bolti sem ég langaði að grípa bolti, hann sennilega lenti núna en ég var nú alltaf í bolta segjum og yngri árum eins og ég verið bestu þar. Ekki ná vellum allavega, það klart Það var boltasveikir neða tríverkið fekk að hlaupa meira þegar ég var boltasveikir En við vorum aðeins að tala um að ná samstíganda með vinnumarkanum til þess að tryggja áframhaldandi hagvöxt og svo fram eftir göturum og... Eitt sérlega skjótið náðan og spyrjan að þessu Við þurfum alltaf að búa til Netflix-seríu bara þessar kjarasamninga Þú veist, þetta er ekkert eðlilega skemmtilegt Fylgjast með þessu
er svakalegt. Ég er reyndar ekki að segja þetta, þetta er náttúrulega million dollar að því. Já, ok. já, en nú eru kjærasamningar í fullum gangi og Solveig Anna formaður Eflingar lýsti yfir að nýr kjærasamningur starfskennasambandsins hafi olli henni miklum vonbrigðum. Og það verður síður en svo fordæmisgefandi fyrir viðræður þeirra við samtök atvinnulífsins. Hvernig metur stöðuna heilt yfir fyrir komandi kjærasamninga? Sko, ég met stöðuna þannig að það sé skynsalegt núna að líta til lengri tíma. Mm-hmm. Það að segja að þó að púntstaðan akkurat núna sé svo að verðbólgan sé aðeins að býta í kaupmáttin, mm-hmm. þá ekki þetta að horfa framhjá því að púntstaðan líka svo að áður en að þessi verðbólgukúfur hófst, þá var staða íslenskra heimila svo besta sem viðum séð. Já. Og við erum að koma út úr löngu tímabili kaupmáttar vaxtar, þannig að við getum satt lífskjara samninga þannig að við skilað gríðilega miklu og reynda kjara samninga þar undan líka. Uppsafnað erum við síðan 2014 búin að vera alveg að bunga upp kaupmætti fyrir heimilin. Mm-hmm. Kaupmáttu bara mjög sterkur og mikill. Það er staða sem ég segi að við hljótum að vilja verja og ná svona aðeins andanum, leggja eitthvað á okkur til þess að fá verðbólguna aftur niður. Þannig að við getum frá nýjum svona jafnvægispunkti mm-hmm. sótt aftur fram til enn betri lífskjara. Og þess vegna skiljið það mjög vel að menn séu svona almennt að tala um einhverja styttri samninga út af verðbólgunni og ákveðinu óvissu framvinduna í vetur og hérna kannski fram á næsta ár. Það bæði vegna stríðsins og orkukrísuna sem að tengi stríðinu og það eru erfileikar víða í viðskiptalöndunum. En ég segi sem sagt Það væri bara sérstætt afrek að klúðra þeirri góðu stöðu sem að við höfum í höndunum í dag. Mm-hmm. Sko, þegar ég tala vinnumarka, þá finn ég að það verða margir mjög viðkvæmir og finnst ég ósangjarn og hérna, sumir vilja taka það einhvern veginn sem persónlega árás á þá ef ég tala að menn sem ég óbyrgir á vinnumarkaðin. Ég er aðlega að tala stóru myndina. Ég ekki að segja einstaka verkalis leiðtóum fyrir hvað fram á hvað þeir mega fara í viðræðunum. Aðalatriðið að menn stilli saman strengi og séu eitthvað raunsæir það hversu mikið til skiptana heilt yfir. Mm-hmm. Og það þarf auðvitað mikla málamilanir og það þarf að hérna, undirgangast ákveðin lögmál í þessu öllu saman. Það ekki þannig að það sé þetta samþykja sko að hver og einn gangi fram og taki nógu mikið þannig að hann sé sáttur alveg án tillits til þess hvað hinir að gera. Þannig að það mun á endanum bara leiða til þess að það verður samið of mikið. Já. Og ef innistæðan ekki til staðar, þá brýsta bara út í verðbólgu. Já. Þá fá menn þetta bara allt í bakið. Einmitt. Það og margan hátt kannski bara saga sko íslenska vinnumarkaðarins hérna allt og langt aftur í tíman. Já. En eins og ég segi, það hefur tekist að stór auka kaupmáttin á undanförnum árum. Mér líst ágætlega þessa nýjustu samninga sem eru komnir í hús og mm-hmm. SGS, ég held að svona það sem ég hef séð af því, það geti alveg samræmst verðstöðuleika að fara þessa leið að vera að leggja áherslu á svona lægri endan sérstaklega mm-hmm. og hérna verið kannski eitthvað minna til skiptana fyrir þá sem eru ofar í launastiganum. En enga síður, ég meina, kjarabætur og svona, það eru marga greinar sem ganga ágætlega í augnablikinu, ekki þetta að horfa fram hjá því, ég meina, mörg ferðþjónustu fyrirtæki verðist vera að skila góðri afkomu og útflutningsgreinarnar margar, bara, ég meina, krónan hefur aðeins verið að gefa eftir, það verða margi ferðamenn hérna aftur á næsta ári og hérna, ef að eftirspurnin fellur ekki eftir þessum útflutningsafurðum okkar, þá getur gengið ágætlega áfram hjá okkur. En vinnumarkaðsmódelið á Íslandi er sem sagt, hérna, ófullkomið, það er óþroskað, það er ekki líkt því sem gerist hjá þjóðum þar sem menn eru að jafna með meiri stöðuleika og það þarf að gera eitthvað í því. Það mm-hmm. er bara mín skoðun. Já. Þá eru komnir að rittara spurningunum í bland við almennar spurningar. Og við reynum nú að ritskoða ekki dó mikið. Já, þetta var samt að ritskoða. Já, það voru okkar. Ég sleppti ímislu. Já. En Hermann hjá Kemi rýður á vaði. Já. Og hann spyrir einfaldlega, gætir hugsaðir að taka upp nýjan gjaldmiðl? Nei, ég ekkert að pæli því. Ég, hérna, sko, ég skal alveg segja það eins og ég meina, við veltum þessum kostum öllum fyrir okkur og
það eru margir sem að hafa gaman að því að byrta auglýsingu sem að við vorum með eitthvað tíman á þess að hafa hérna, lagst mjög ítarlega yfir það fyrir kostningarna 2009 þá vorum við að bara benda á það þegar var verið að keyra á inngöngi Evrópusambandi til þess að taka upp evru þá vorum við að segja ef menn vilja taka upp annan gjaldmiðl þá svo sem hægt að gera það án þess að ganga í Evrópusambandi til þess en sko við höfum bara lært svo margt í millitíðinni og það svo margt gengið á í millitíðinni við náðum alveg að losa okkur út úr höftunum að taka upp annan gjaldmiðl því var haldið fram á sín tíma var ekki hægt það var ein helstu rökin fyrir því að við þyrftum að gangi Evrópusambandi, taka upp evru, það veri skjótasta leiðin út úr höftunum og svo framvegis. Þetta reyndist allt saman rangt og þegar upp að staðið þá var það sjálfstæðu gjaldmiðl sem að hjálpa okkur út úr bæði fjármálakrísunni, þar að segja falli bankana. Ef við hefum verið evru þá, þá hefðu þeir pínt okkur, eins og þeir gerðu við Írland og marga aðra, að hérna, gangast í ábyrðir fyrir alls konar evru skuldum. Held ég að sé mjög líklegt og eiginlega bara borleikjandi. Og hérna og við náðum sömuleiðis að losa okkur út úr höftunum með okkar eigin gjaldmiðl og hann var eiginlega forsenda þess að við gátum gert það. Þannig að ég ekkert að velta því fyrir mér í dag. Ég miklu meira á hinni línunni eftir að hafa frá þessum tíma þarna í fjármálarhruninu sem tekið þátt í því að hérna setja lög um opinber fjármál og hérna kynna til sögunnar fjármálareglu sem við erum byrjuð aðeins að starfa eftir og hérna eigum örugglega að sníða betur til inn í framtíðina. Það finnst mér bara umræðanum upptöku annars gjaldmiðils vera flótti. Við flótti frá því að vilja bera ábyrgð á því sem að grundvöllur að stöðuleika. Og það bara aldrei nein svona einföld leið í átt að stöðuleika. Og reyndar getur semst upptaka sameiginlegs gjaldmiðils líka verið dálítið hættuleg leið. Vegna þess að ef að hagkerfið þitt að sveiflast úr takti við það sem að gerast almennt á gjaldmiðilsvæðinu sem að búin að tengja þig, þá getur það orðið mjög sársaukafullt og þá mun aðlögunin fara fram í gegnum vinnumarkaðin og þú glímur skyndilega við mjög mikið atvinnuleysi. Ef ég fæði skjótt inn í, þú veist, að því að tala þetta, finnst þér til dæmis, eins og við tölum flokk á hann viðreist, finnst þér hann vera að tala til dæmis eins og taka upp evru sé ykkur töfrasproti sem er ekki í staðan? Já, mér finnst það og mér finnst menn horfa alveg fram hjá því til dæmis það meiri verðbólgu í augnablikinu í mörgum evrulöndum heldur en á Íslandi. Hvað ætti maður annað að benda á heldur en bara lífskjör Íslendinga? Bara, skoðu bara kaupmátt launa. Atvinnustíð, tegundi starfa og svo framvegis. Okkur að takast á bara mælikvarða lífsgæða að gera frábæra hluti á grundvelli þess að vera með eigin gjaldmiðl. Já. Hægt að sjá einhverja kosti fyrir alþjóðleg fyrirtæki að vera inn á stærra myntsvæði, auðvitað alveg hægt að sjá það. En það þýðir ekki endilega að það sé almennt betri valkostu fyrir íslenskan almenning að taka upp þá mynt sem að helst myndi henda stórum fyrirtækjum. Það bara ekki þannig. Þannig að það vantar eitthvað í röksendafæsluna þegar okkur að takast á mælikvarða lífsgæða að skapa mjög sterka stöðu fyrir íslensk heimili, að halda þið fram að hérna, allt myndi verða miklu betra með upptöku nýs gjaldmiðls. Þetta bara stendst ekki skoðun. Já, takk. Ása Session Kraftbar spyr, hvenær ætla sjálfstæðisflokkurinn að hækka skatta eða hækka áfengisgjald, gjaldið þess ekki, og kemur til greina að... Líka að lækka þá. Ítla vona sig ekki... Ítla vona sig ekki að lækka þá. Ítla vona sig að hækka þá. Já. Kemur til greina að lækka áfengisgjald á Íslandi. Já, ég satt fund í dag með svona handverksbrukkúsum, þar sem að þau voru að hérna, benda á að það væri víða að fara eins og leið í Evrópu að hérna, standa með svona smærri framleiðendum með því að lækka áfengisgjaldið og stuðla þannig að sköpun starfa og aukinni fjölbreytni í innlendri framleiðslu. Ég skal ekki útloka það að við hérna, finnum eitthvað útfærslu á því. Ég var nú nokkuð spenntur fyrir þessum hugmyndum. Síðan það líka ákveðið umhugsunarefni ef við erum búin að koma í þannig fyrir hérna á Íslandi að við erum með einhverja dýristu ölkrúsina sko, sem að þú finnur bara yfir höfuð. Já, láttu mig þekki það. Þannig að hérna, já, ég meina áfengisgjöldin eru mjög há en á sumt áfengi eru áfengisgjöldin lág á Íslandi til dæmis á dýrara vín, já. Léttvín þá eru gjöldin til að lá já.
og ég ætla ekki að fara út í það í smádraum en það bara byggir á því að þetta er hérna föst krónutala og hlutfarslega verður það gjald mjög lágt á dýrari vínum. Já. Ég ekki að segja að ég hafi áhuga að breyta þessu, ég bara halda því inn í umræðinni að hérna, þó að áfengisgjaldi sé til dæra hátt sérstaklega á svona þessa algengustu söluvörur og þá er það ekki alveg heilt yfir þannig að það sé allstaðar hátt. Nei, algjörlega og ég ætla bara að byrja ás og segja svona krattar afsökun á því að slátra spurningunar en mjög gott. Þetta kosti skila. Já, já. Hérna kemur einn grjótarður blár eða hæri maður. Blár. Af hverju hefur flokkurinn ekki barist að meiri krafti fyrir skattalækkunum og meira aðhaldi í ríkisreksti? Há með þetta í kaps með þessu. Já, ég meina á þessum tíma sem ég hef verið í ráðuneytinu þá höfum við verið að lækka skatta jaft og þétt og fella niður ýmis konar gjöld. Þetta er mjög langur listi og ég verið að segja að mér hefur fundist svona ef ég leiði mér að svona bara aðeins að alhæfa, þá höfum við nokkurn veginn verið ein svona berjast fyrir þessu sko, sem alvöru stefnumál menn hafa svona tekið undir af og til með niðurfellingu einstakara gjalda á skatta en heilt yfir þá hefur þetta verið þannig að við höfum verið eini flokkur sem gengur með þetta skýrt sem stefnumál fram ég hefði alveg viljað ná meiri árangri ég skal bara alveg viðurkenna það en ég verð að fá að hérna, minnast á nokkur atriði sem að við höfum þó náða framkvæma undanförnum árum Fyrsta lagi þá þurfti nú strax eftir hérna að Jóhannesstjórnin fór frá að leyfa tímabundnum sköttum að bara renna sitt skeið. Já. Sem að vinstriflokkar hefðu framlengt, tökum bara sem dæmi auðlega skattinn, það bara kom í ljós að þau hefðu framlengt hann, þau hefðu kynnt í sögunar tímabundi skatt, kallaður raforku skattur, við letum hann líka renna sitt skeið, ég engum vafum að þau hefðu framlengt hann. Við tókum stimpilgjöldin til endurskoðunar og mikilla lækkunar eins og ég var aðeins að koma inn á áðan. Stimpilgjölda lækkunin var mjög mikilvæg. Við tókum út vörugjöldin, lækkuðum vörugjöld og tolla. Vörugjölda breytingin var gríðalega stór og mjög mikilvæg. Tók til dæmis af vörugjöld af fötum, skóm, en líka bara alls konar heimilisvarningi og annari iðnaðarvöru, öllum raftækjum og slíku. Þetta var margra milljarða skattstofn sem við bara aflögðum og hafði verið sko lifandi í ára tugi. Gríðalega mikil kerfisbreyting fyrir íslenska verslun og risastórt hagsmunamál fyrir heimilin. Síðan fórum við í breytingar á virðisaukaskatti meðal annars lækkuðum efraþrepinni í 24% og það var þá hvergi lægra á Norðurlöndunum en við vorum að koma úr 25,5%. Vissulega hækkaði neðra þrepið en ég held samt að þetta hafi verið mjög góð breyting á virðisaukaskattskerfinu við fórum líka í breytingar á tekjuskattinum og höfum lækkað hann hressilega fyrir allt venjulegt launafólk og það munar mörg hundru þúsund ári fyrir venjulegt fólk hvað við höfum verið að lækka tekjuskattin jaft og þétt síðast kom þarna nýtt lægsta þrep sem að hérna sem að tryggði viðbóta skattalækkun fyrir fólk sem að var á lágmarslaunum og ég geti haldið áfram að telja skatta eins og til dæmis þegar við afnámum tekjuskatt af því að selja sumarhús meina við fórum og byggum til frítekjumark fyrir fjármagnstekjuskattinn við gerum sama í erfðafjárskattinum við höfum verið að lækka skatta jafnt og þétt hér og þar og það hefur bara skipt gríðalega miklu máli fyrir heimilin og það sem ég sagði á landsfundinum núna síðast var það að verkefn okkar núna næstu þrjú árin er að finna aftur jafnvægi í ríkisfjármálin þannig að við getum í framhaldi í næstu kosningabaráttu kynntir sögunar skattalækkanir sem að munar fyrir heimilin og ég bara sammála því að við eigum alltaf að vera að leita leiða til þess að tryggja hvetjandi skattaumhverfi fyrir fólk sem að leggja mikið á sig í vinnunni og eins líka fyrir fyrirtæki þannig að fólk sé tilbúið til þess að leggja áhættufé í rekstur og hérna koma á fóta á Íslandi fyrirtækjum sem eru í fjölbreyttri starfsemi og geta vonandi mörg orðið alþjóðleg þegar uppferðu staðið. Það gerist ekki nefn í skattkerfi sem er hvetjandi og þar kemur nú enn skattabreytingi sem er í raun og veru rannsóknar og þróunarskattarnir. Það er að segja skattafslættir út af rannsóknar og þróunarstarfi á Íslandi. Þetta er farið að, hérna, að ná rúmlega 10 milljörðum ári, þetta er kringum ég erum hvorum með 12 milljara síðastýri gáði og
Það er bara beitt skattalegu stuðningu við rannsókn og þróunastarf og það er fullt af fólki sem í starfi á Íslandi í dag beinlínis út af þessum skattalækunum. Já. Þegar við erum að tala skattalækunum þá þurfum við að taka þetta allt saman með í reikningin. Klart. Klart. Ekki spurning. Er raunæft að ríki minni einhvern tíma að selja Landsbankan? Spyr Unnar Páll starfsmaður Landsbankans? Já, mér finnst það alveg raunæft þegar þetta tekur tíma. Ég held að það sé óraunhæft að tala einhverja pólitíska samstöðu á næstunni annað heldur en að þá ljúka sölun á Íslandsbanka og það þurfa að vera aðstæður á mörkuðum til þess að tryggja framgang á því máli. En eftir að við höfum selt Íslandsbanka þá mun ég að minnsta kosti vera talsmaður þess að við skráum Landsbankan og ég held að sé skynsamlegt að ríkið haldi á svona berandi hlut í bankanum meðal annars bara til þess að tryggja að kerfislega mikilvæga banki sé ávallt í semst með höfustöðar á Íslandi og ég sé enga ástæðu fyrir því af hverju ríkið þetta að halda á öllum eignarhlutum í Landsbankanum. Ég bara einfaldlega að horfa til þess að það eru önnur verkefni sem að skynsamlegra að nýta peningan í. Samlega því. Já. Hver skemmtilegasti þingmaðurinn að þínu faglega mati spyr Inga hjá Dænat? Úr einu í annað. Hver skemmtilegasti? Æ, ég veit ekki hvað ég segir þessi. Skemmtilegasti þingmaðurinn, látum okkur sjá. Jú, ég meina, ef að Brynja Níelsson væri að þá þingi, þá hefði hérna bara sagt Brynja Níelsson. Já, já. Það eitt mjög skemmtilegur á þingi, hann ekki þingmaður. Má ekki skar, það Björn Leví. Nei, það ekki Björn Leví. Þetta var ekki góð ágjörsum. En hérna, það eitt mjög skemmtilegur einstaklingur sem að starfa með okkur í þingflokknum. Hann vill svo til, hann sonur Brynjars Níelssonar. Hann mikil skemmtikraftur. Helgi Brynjars. Helgi Brynjars. Hann líka með 2000 elosti, sko. Já, hann kóngurinn bara. Hann skákari, sko. Hann býsna skemmtilegur hérna, samstarfsmaður. Já. Þannig að ef ekki bara gefa hún svari. Nú ætlum ég að fá villið því, Birgir. Gott svar. Já, þetta var gott svar. Ekki, ekki. En sko, þá færum við okkur yfir í spurningum frá Kristofari Má. Fyrir utan þá ráðarastóla sem þú setið í, hvaða ráðara myndirðu helst vilja vera? Og fyrir utan það sem ég hef verið að sitta í sinna. Ég held að þetta sé allt skemmtileg verkefni. Ég held að hljóta að vera mjög, bara þannig ég fari eitthvað svona hring, sko. Það eru örugglega mjög gaman að vera í matvælaráðuneytinu. Það sem að við erum í þessum grunna atvinnu greinum. Sjávarútvegurinn, landbúnaðurinn, þessar matvæla framleiðslu greinar. Þetta bara mjög spennandi. Svo hérna, líka skórækt og fleira þar inni sem bara svona marganhátt greinar sem eiga sín bestu árall framöndan, sko, við erum hérna bæði í tengslu við loftslagsmálin og fleira, við erum loksins farin að vinna skóa og svoleiðis. Það er örugglega gaman að vera þar, gríðalega spennandi að vera nálagt hérna svona rótum hérna atvinnugreinanna í landinu. Ég geti líka sagt, það er örugglega gaman að vera í utanríkisráðuneytinu og hérna fá að kynnast þeirri hlið stjórnmálanna á Íslandi. Minna heilbrigðisráðuneyti er þetta gríðarlega stórt og krefjandi en um leið spennandi og þar finnst mér þetta ekki bara snúast reksturinn á Landspítalanum einum og sér og uppbyggingun á nýjum Landspítala heldur líka bara öllu því sem að við kemur bara heilsu fólks og lýðheilsu í landinu að einhvern veginn við náum betur samtali í samfélaginu að hérna, finna leiði til þess að skapa meira hvetjandi umhverfi þannig að fólk sé að taka meira ábyrgð á eigin heilsu og, og hérna, við séum að hugsa líka til hérna, ungu kynslóðan í landinu. Þannig að heilbrigðisráðuneytið augljóslega stórt og hérna, umfangsmikið, óbóðslega krefjandi. En, þetta pissa við höfuð þér dæmi, sko, eitt ráðuneyti. Þar, ég veit ekki. Ertu að tala heilbrigðisráðuneytið? Nei, ég að segja sko þú af því að þú mun nefna öll ráðuneyti. Nei. Já, ég var beðinn að segja hvaða ráðuneyti. Já, þú væri þetta eru þessi 3 sem já, eru mjög okay. mest spennandi. Já, okay. Á ég velja eitthvað eitt ráðuneyti. Já. Þú veist hvað harðir sko. Birki, þú ert grjótt. Já, ég er fjármálaráðherra en ég grjótt þar. Já, ég get bara sagt til dæmis utanríkisráðuneytið getur verið mjög áhugavert. Já. Takk. Klárt mál. Næsta spurning frá ungum meistaranema
þurfa allir ungi menna eiga verkfærasett og af hverju, spyr Guðmundur Már Jónasson. Það bara hann er manni líð ekki stöðut eins og algjörum ónýtungi og vilja. Ég hefna, það gerir eitthvað fyrir sjálfstörstið að þurfa ekki að kalla það innamann, þú veist, það eitthvað svona minniháttar En það ekki að kunna á settið? Jú, en hvernig ætlar að byrja að læra, sko, að þú ert ekki til að gera eitthvað mistök og fá, hérna, svona blóðundi neglutnar með fyrir það að hafa sett hamarinn á fingurna á þeirra eitthvað. Já, ég meina, ég legg upp úr því að eiga svona öll basic verkfæri, það að maður verið að borvél og maður verið að hamar og svo verið maður eiga svona sett af skrúum og nöglum og svo þurfum maður eiga alla tegundar töppum til þess að passa bæði steinvegg og hérna gifsveggi og svo þarf að eiga tangir og skrújárn og Þú þarft að eiga þetta flest. Það að þú hringir ekki iðnaðamann nema að það sé bara eitthvað mjög alvarlegt. Ég náttúrulega algjör auðlýn, skilur í þessu flestu, en hérna, ég geti allavega að bóra gata á vegg og hérna, ég ásoldið að verkværum, ekkit mikið en þú veist, þetta safna saman. Já. Ég finnst ég algjör auðlýn ef ég á ekki eitthvað svona basic. Eitt sem ég veit að mér vanta núna svona hallamál. Já, það hallamál í símanum. Já, við getum notað hann. Nei, ég faraði kemi.is. Já, það reynda kemi.is líka, en já, Guðmundur, takk að kella það fyrir sig. hvernig hefðbundin dagur hjá Bjarnar Ben, spyrir Jón hjá PLT? Já, ég, hérna, ef ég í rútínunum minni, sem að hefur stundum, hérna, raskast, en ég meni, ég leiti alltaf aftur rútínuna, þá ég að fara að æfa svona 3-4 sunnum í viku á mótnana, Og ég var oft að fara inn í World Class og var með við vorum tveir að deila þjálfara þar en hérna núna síðustu 2 árin þá höfum við verið bara meir í svona heimagimi og bara í einhverjum útiæfingum. Þannig að það finnst mér mjög gott, kannski byrjum stundum 6, stundum 6:30 og svo bara bað eða sturta og hérna... Helst bað. Já, bað mjög gott. Ég mikill baðmaður. Já, það ekkert, veist, ég ekkert að fela það, sko. Það bað stórkostlegt fyrirbæri. Og hérna, þannig að það hreyfa sig svona 3-4 sem í viku. Eftir sem ég eldist, þá maður meira bara að reyna að vera ekki alltaf styrður og vonlaus, en hérna, ég alltaf styrður. Þannig að ég bara að segja, sínst, að hérna, þetta snýst ekki bara að lyfta þungum þyngdum, sko, heldur, hérna, líka að vera að leggja ásla liðleika. Það fá að grípa það orðinu þarna, Pétur Blöndal spyr hvað tekur í bekk? Já, ég hef ekkert verið í bekk nýlega. Það Pétur að senda þig? Ég á best 120, það er nú orðið hérna frækt, sko. Herðu, en hérna rútínan sínst þessi og síðan taka við rosalega margi fundir, eiginlega alla daga, þá ég mjög mikið á fundum og hérna og hvað get ég sagt við þig, sko, ég meina sumi dagar eru bara alveg fullkomin geðviki, sko Þessi, ég meina, ég fer stundum bara af einum fundi á það næsta alveg til klukkan 7:30 marga daga þá næ ég ekki eins og kveikja á tölvunum minni ég bara í símanum að senda skilabóð skrifa tölvupósta, lesa tölvupósta og hérna í samskipti við aðstoðamanni minn og reitara minn og þingflokkin suma daga þá kannski koma svona klukkutíma, kannski 2 tíma pásur inn á milli og þá reynir maður að hérna, íta af stað einhverjum svona stærri hugmyndum sem maður með, það alltaf að koma til maður hugmyndir eitthvað sem þarf að laga og hérna, maður þarf að passa upp á það að láta ekki eyðilegja alla daga með svona einhverjum smáatriðum en maður þarf líka sínaði skilning að fólk þarf aðgengi að manni til þess að fá endanlega niðurstöðu í mjög mörg mál Já. Og ég talsvert í ráðuneytinu, ég líka tölvert mikið nær á þingi, ég mjög mikið að funda með forsætisráðherra og hérna, innviðaráðherra, við erum í ráðherranefndum og ríkisstjórn að fara margir klukktímar í hverju viku í það. Ég ekkit mikið á ferðalögum, ég fer einstakasinnum út fyrir landsteinana, en rútína mín svona, þegar ég í góðri rútínu, þá fer ég, hérna, þá sef ég svona 6-7 tíma og fyrir snemma. Já, ég vakna, þú veist, ef ég að æfa 6:30, ég allt, ég yfirleitt vakna 6. Já, það hægt. Já, maður bara því eftir að fatta þeir komið að minna aldur, maður bara eitthvað sefur ekki lengur. Og hérna, og ég er að reyna að taka svona hálfan og hálfan dag aðeins frá til þess að vinda ofan að mér og hérna, og til þess að taka svona hugaflug og
setja á stað verkefni þannig að maður sé ekki alltaf bara í einhverju viðbragði endalaust af því að það getur verið mjög slítandi og, og hérna það ekki mjög það ekki það svona sem að hérna eins og ég meina þú nærðu ekki að framkvæma allt sem þú þarft að gera þú ert alltaf bara stöðugt í einhverju viðbragði Og hvernig gengur það ef maður spyrir að kúpla þessu út eins og við talum ná hálfum og hálfum degi sérstaklega þegar þetta svona annað Jó við reynum að blokkera ég vinn það svona með ritaranum að segja bara heyrðu okay ég verð bara að taka hérna þúst það gengur misjafnlega af því að það bara það mikið áreiti og það það mikið verið að hérna sækja í fundi Mér langar að setja í smá samhengi við erum búin að ná Bjarna í smá tíma sko og hann búin að vera að sitja í þingsalnum og búin að vera fullur í dag Já. Síðan tafðist hann í þingsalnum góðan 1.5 tíma Já. Og ég hugsaði, ekki sjensa Nei, þá ég hugsaði bara, leiður bara Ég vissi að ég var búin að hérna, íta þessu ég hef þurft að íta þessu til hliðar of oft þannig að ég hugsaði bara, ok, nú kláru við það Já, þetta bara risarós En það í nafagæti sko, Já, þetta það Og við erum aðalega verið bjartna þannig Og hvað klukka núna? Þú vilt ekki vita, Við erum alveg að klára það Sko, ok, en mér langar samt að skjóta inn í Það eru margir að díla við kulnun núna eitthvað sem heitir í þinn orðabók frí þegar þú ert formaður stærsta stjórnmálaflokks í Íslands, þú ert ráð þegar þú veist, færðu einhvern tímann bara smá personal space og smá frítíma það er svona það er helst bara hásumarið þá er, hérna, þá minnsta áreitið en það alveg rétt sko hérna ég Fyrir þá sem eru í fremstu vílinu stjórnmálunum Íslandi þá ertu aldrei að kúpla út í einhverja marga vikur. Mm-hmm. Það bara ekki þannig. Nei. En það helst svona yfir hásumarið sem að áreiti fellur niður. Ég almennt fer ekki frí á þess að sé áreiti. Þú veist, ég meina, það alltaf eitthvað fjandinn sko sem að kemur upp á. Ég var í frí, ég tók sko 2 daga í Frakklandi daginn með konunum minni, laugardag og sunnudag. Ég var mjög mikið í símanum allan þann tíma. Já. Þó að vera laugardagur sunnudagur. Einmitt. Ég var að tala, ég talaði við 3 ráðherra til skiptis alla helgina. Já. Bara reglulega, sko. Já, hvernig nefnir bara... komið hennis? Já. Kannski ekki að spyrra rétt að mann. Það annan þátt, sko. Já, tökum hann í frá næsta þátt. Hafsteinn og Vittflísum spyr, hvað stefnir á að vera í pólitík lengi? Ég stefni nú ekkert að ég vera lengur heldur en bara hjarta segir mér sko þegar ég sko ég hef svona haft það bara fyrir reglu að vera ekkert að velta því fyrir mér sko hvenær ég hætti það kemur einhverjum tímamótum hjá manni þar sem að maður þarf að taka ákvörðun og mér fannst þau tímamót til dæmis alls ekki vera núna á þessum landsfundi mm-hmm. því að ég var í kosningum í fyrra en augljóslega ég menna þegar eru kosningar þá þarf maður að setjast niður með sjálfum sér og þá þarf maður bara að spyrja okay, Hvernig er orkan hjá þér? Ég meina, þú veist, ertu með orkustíg til þess að halda að fá að berjast af sama krafti og þú veist, finnst þér að vera komið gott? Heldur þú að öðrum finnist þetta að vera komið gott? Þú þarft líka að spyrja kannski að því. Já. En hérna, sem ég hef eiginlega að lofa sjálfum mér er að velta þessu ekkert mikið fyrir mér vegna þess að leið og þú ferð eitthvað máta þig á einhverjum öðrum stað og spyrja þig hvort þú ert að réttum stað eitthvað svona, þá held ég bara að þú fjaris ósjálfrátt út og þá bara þetta hefur oft gerst ég menna það dæmið þetta bara í íslenskum stjórnmálum og í alls konar störfum líka leiða fólk fyrir eitthvað að velta þessu of mikið fyrir sér, þá bara sjálfkrafa það búið sko Já, klart. Klart. Við hefum 2 spurningar eftir áður við förum í lokaleiðin sem er hraðaspurningarnar eins og hetja það má nú segja þurfa hægri menn að hafa áhyggjur á nýjum formanni samfylkingarinnar þeir eru að mælast með rúmlega 20% fylgi og Kristrún er með mikið persónufylgi Já, ég meina, þú veist það bara mjög eðlilegt að komi fram nýju formann þetta 50 formaður samfylkingarinnar sem ég var formaður sjálfstæðarflokksins það eru 6 þingmenn á, hjá samfylkingun og alþingi það að hafa 3 verið formann það kom formaður núna, já, sem að færa athygli og hérna er skilegur og bara allt ágætt það. Mér finnst athyglisvert að hún virðist alltaf að gera breytingu á stefnumálum flokksins og þá eftir að koma í ljós hvað samstæða verður það. Þá ég að vísa til þess að íta stjórnarskrámálinu ESB. Og ESB svona meira út á jaðarinn. Og ég meina, ég óttast engan pólitískan andstæðing, sko. Ég meina, við erum með góða stefnu, við erum með flott fólk og... það bara ágætt ef að aðrir flokkar ná sér eitthvað á strik en
Samfylkingin í 20% er engin risaflokkur, var alltaf 30% flokkur, meira segja 2009 og hefur verið bara skugginn á sjálfum sér í mjög langan tíma, eins og ég segi, er ekki nema ár síðan að flokkurinn var hérna, í kosningum og náði ekki 10%, en hafði þar áður undir loga verið að mæla stundum í 18-19 og jafnvel 20%, ef ég man rétt. Og þannig að það engin ný tíðindi á seinni árum að samfylkingin mælist þetta eins og ég segi, 18-20%. Ég held bara að það mikið eftir að gerast þar til næstur eru kosið og hérna, Kristrún fær ágætis byrjun en hérna, ég þekki það bara á eigin skinni og ágætlega bara af minni reynslu að hérna, vika er langur tími í pólitík og hérna, það er yfirleitt þannig að það sólin skín einn dag og svo koma mjög margir rigningadagar í augnablikinu verið sólin skína á hana og það er bara fínulegi en það er mjög langt þannig að vera kosið og það er margt þetta að gerast Þannig að þú ert á því að sko, vika er langur tími í pólitík en þrjú ár það er eitthvað aðeins meira Það er gríðlega langur tími ég meina sko, þegar allt kemur til alls þá held ég að hérna, það bara eigi eftir að koma svo miklu betri ljós hvað verið kosið næst. Já, en það samt jákvætt held ég allavega að, veist, að hún allavega strax við getið það að hún útilokaði ekki samstarfið ykkur, til dæmis. Já, já, ég meina, þú veist, gott og vel. Ég er bara í stjórnarsamstarfið núna og það þrjú ára eftir á kjörtíðanbilinu. Og... Þetta svona öðru þessi vinkill bara sem við höfum ekki heilt áður. En sko... Það sérstakt að það náu sér engin stjórnmálaflokkur á strik í stjórnarandstöðu við þriggja flokka stjórn. Ég meina, VFG var hérna á sínum tíma að mælast í 35%. Píratar voru að mælast í 35%. 2016 voru þeir að mælast þar í marga mánuði. Samfylkingin sé núna tímabundi í 20%. Ég finnst það ekkert stór tíðindi. Mér finnst það eiginlega merkilegt að það sé engin í, á móti þessari þriggja flokka stjórn Það hefur engin flokkur mælst í 20% í langan tíma. Það eiginlega ótrúlegt. Já. Og maður hefði haldið þetta væri óska sko, stjórn fyrir stjórnar andstæðinga að fást við vegna þess að þetta þriggja flokka stjórn og saga íslenska stjórnmála sú að slíka stjórnir hafa átt erfitt með að lifa. Já. Óli varur á Barjón Mós og spyr, einhver erlendi stjórnmálamaður eða kona sem var sérstaklega minnistætt að hitta? Já, ég meina, ég hef hitt David, nei, hérna, skal ég segja, Boris Johnson, David Cameron líka. Boris Johnson ótrúlega litríku karakter og það svona geislar á honum og hérna, hann svona, bara hann ákveðin stærð, þannig að þú finnur fyrir honum í svona rými og það gaman að spjalla við hann rosalega líflegur og hérna, vel að sér og þekkir meðal annars aðeins til Íslands og ég eitthi hins vegar kannski meiri tíma með David Cameron þegar hann var og var að fylgjast með því sem var að gerast þar hann var allt önnur típa já, ég myndi segja kannski Boris Johnson hefur verið kannski svona svo eftirminnilegast í af þessum sem ég hef hitt en ég veit að hitt þessa forsætisáðara sem hafa verið á Norðurlöndunum og sömulegði sitt ég Donald Trump á fundi hjá NATO sín tíma 2017 Spjallar eitthvað við kallir? Já, ég bara mjög stutt, sko, ég tók í höndin á honum og það var bara svona stutt orðaskipti. Var eftirmilegt að fylgjast með honum á þeim fundi. Var presens hann með Já, hann þetta með presens. Já, minna líka bara vegna þess að hann svo yfirlýsingaglaður og hvernig að talaði á þeim fundi, það var alveg... Na, kallaði alveg á sko, umræð þannig að það smám sem fara allir að tala um hann Vist, þannig að sessunutar mínir voru að tala við mig hann og svo framvegis og hvað hann var að segja og það verður umdelt og þá einhvern veginn smám saman verður hann miðpunktur athyglinar þannig að það hérna það eru nokkrir svona athyglisverðir karakterar sem að maður hefur hitt Já þá erum við komin í hraðaspurningarna Já, lokaliðin Já, ég þetta með eina bónusspurningu áðurum fyrir mig þær. Bónus. Úr því, eða sérst að því tilefna við vorum áðan að horfa á Alþingi. Þingræðurnar. Og ég ætla ekki að neita því, það var stundum sem ég langaði í dákvæðin takka og ég veit að þetta getur verið langi dagarn í Alþingishúsinu. Hefur einhver tíman að langa í dag hennar takka? Nei, þetta er vitlust takki, fyrir ekki ekki þennan takka, heldur þennan takka. Hvað heyrðist nú? Voru að hlusta núna? Já, hlusta núna.
Þetta er þetta, þetta er þetta. Já, já. Boring! Já, ég menn, þetta hljómar í eyrunum að mann ekki lega, sko. Það ekki að vera já og nei og svo boring, það ekki það. Já, já, guð minn góður. Já, það hérna, alþingi þetta, sko, ótrúlega merkilegur staður, vettvangur, líðræðislegar umræðu, þetta svona musteri skoðanaskiptana og þú veist, þarna deglan, sko, fyrir þjóðmálin, þarna við að ræða það sem að gerast í landinu, en við líka að breyta reglunum og svona. En oft á tíðum þá finnst manni illa farið með tímann og það sé vera snú út úr og vinda ofan af hérna, því sem rétt og svona, þannig að það getur reynt á en máli bara það, það hefur svo sem ekki fundist neinn betri leið heldur en sko svona framkvæmt líðræðis með þingbundinu stjórn eftir atvikum eða ekki, þú veist, við getum verið með hérna, við getum séð fyrir okkur annars konar stjórnafyrirkomulag en svona hjá okkur, þingbundin stjórn líðræðislega hérna valið þing það besta leiðin, ég hefði samt viljað gera alþingi aðeins skilvirkara. Nú tímalega, hvað sé? Aðeins svona, aðeins meiri aga. Já. Að láta forseta þingsins hafa meiri stjórn á því hvernig hlutinni ganga þar fram. Ég hefði vilja að gera það. Ég held að sé mikið svigrúm til þess að gera hlutina betur, þannig að við þurfum sjaldnar ít á hann að taka. Já. til dæmis, ef ég myndi núna rétti þið bara taumana, bara á að stjórna algjörlega alþingi, getur þið komið vekk fyrir til dæmis að myndi koma svona mikið að málþóm, til dæmis? Já, ég held sérst að það er sem sagt ég held að hérna sko ágreiningur milli meiri hluta og minni hluta hann ekki eitthvað sér íslenskt fyrirbrigði. Mm-hmm. Og menn finna leiðir annars staðar til þess að hérna komast í gegnum slíka hluti. Og oft það gert með því að láta forseta þingsins stýra umræðum. Mm-hmm. Og þá að tala lengd umræðunar og hérna hversu miklum sem tíma skammtað í hvert mál og svo framvegis. Það getur alveg komið til þess af og til að sé málþóf en þú sérð ekki svona að vera að draga umræðanur langin jafn oft út af jafn litlu tilefni svo sést hérna heima. Já. Og þetta vandasamt verk, sko, ég ekki búin að hérna, fullsmíða einhverja hugmyndum hvernig við myndum gera þetta. En þar sem ég sé þetta ganga vel, þá ertu með hlutlausan forseta sem að fær traust þingsins til þess að stýra og þar með að stýra sko, umræðu tíma og hvaða mál komast að og svo framvegis og hérna, hann miklu valda meiri í sjálfu sér heldur en við erum að byggja á hérna á Íslandi. Klárt. Ekki spurning. Já, stráka, þá komum við að hraða spurningunum. Hefur ekki bara keyra lagið í gang og... Jú, gerum það. Takk. Já, já Bjarni, uppáhaldslið í enska og okkur á Manchester United. Það bara vegna þess að ég ólst upp við það. Bæð, hérna, ég treysti bræðurum mínum báðum eldri og svo var ég svolítið gaman að ég pabbi hélt með Arsenal þannig að það var svona nettur rígur á milli okkar. Ok. Besti leikmaður sem þú spilaði með í knattspyrnu? Úff... Já, þú ert svona léttur besti leikmaður. Ég meina Mátti segja pass, þú já, Nei, ekki, þú mátti ekki segja pass. Ég meina Valdimar Kristófarsson, hann var svona gríðarlega öflugur úr mínum árgangi, entist lengi og var frábær. Mm. Uppáhalds drykkur? Áfengur drykkur? Hvað er það að spyrja mig? Já, bara hvað sem er? Já, já. Bæði og? Mm. Ok, bæði. Ég fæ mér oft Coke Zero, sótavatn nefnilega kannski meira uppáhald samt hjá mér heldur en Coke Zero. Mm-hmm. Svo ertu á barnum og færi að velja eitthvað? Já, ég, veist hvað, nú ég, hérna, ég eitthvað hluti vegna á mínum aldri, þá ég farin að drekka bara svona vermút eitthvað, svona bara Martini Rosso eða Jafnir Kampari. Já, lagalegt. Uppáhald staður í heiminum? Mér finnst Ítalía stórkostleg, mm-hmm. Já. Uppáhalds litur? Blár. Já, svo. Uppáhalds áhugamál og akkur það veiði? Já, þú segir akkur það veiði. Já, ég veiði, mér finnst rosalega gana veið að það bara, þú veist, því að það slekkur alveg á öllu, þú veist, það slekkur á öllu áreiti, maður bara veiði. Það ekki nýðig, þú bara veiða. Já, já, það bara dásanlegt að vera,
ég hef alltaf veitt sko bara frá ég var lítið strákur þannig að það bara eitthvað sem að man tengi við náttúruna en mér finnst líka frá ég spila allt og lítið golf sko en ég hlakka til að spila meira golfvekt en í framtíðinni það stórkostlegt að vera út á golfvelli svo sem ég gaman bara að fara út að ganga og ég fer líka á skíði mér finnst þetta allt mjög skemmtilegt sammála uppáhaldsmál sem þú hefur keyrt í gegn á alþingi já uppáhaldsmál já meina þú veist lækka skatta já en líka bara mörg stór framfaramál eins og að hérna, klára hérna, lögin um opinber fjármál var stórt mál að setja svona ramman fyrir framtíðan og það hvernig við tökum ákvarðanir og en ég á erfitt með að nefna uppáhaldsmál, það bara mörg mál ég held að eitt þýðingamesta máli var þegar við kláruðum stöðuleika framlögin mm-hmm. það var alveg rosalegt mál Já, Messi eða Ronaldo? Ég nú meir Ronaldo maður Já, en það United maður Já, United menn eru það svona meira Kanntu manngangin í skák? Já, já. Sjálfsveit. Uppáhalds hljómsveit. Uppáhalds hljómsveit. Vá, wow, ég nú mikil alata í tónlist en ég veit ekki hvað ég að segja. Ég ætla að segja bara við þessari spurningu Elvis Presley bara. Já. Túra tógar eða strandveiðbót? Nei, ég hef ekki verið á strandveiðbót. Nei, þú ert að velja. Þú hefur verið að tóra. Nei, ég hef ekki verið að Nei, en þú þarft að velja, þú ert að fara út á morgun. Já, já. Það tógar eða strandveiði bátinn. Ég held að sé meiri romantíki að fara á strandveiði bátinn. Bara svona, okay. þægilegri stemming. Dagur B. Eggertsson eða Kristján Frosta? jú, jú, ég menna, þú veist, þetta ágætis fólk, sko. Bara... Kristrún, Bæði betra? Nei, og Kristrún? Kristrún bara, ég menna. Já, ok. Já, já. Kaffi eða síku? Kaffi. hvað þyrfti ég að borga mikið til að færa yfir í þingflokk Pírata? Já, gerðu mér tilbúð. Þrjár álögstegundur á Dóminuspítsuna þeirra. Við tökum pepperoni, tökum við tökum na, ég skal bara taka pepperoni, paprika og sveppi. Ok. Ég borða þetta allt saman. Þeir eru ekki að fá stytta þér á Garðatork að þínu mati og þetta eitthvað sem að þú berjast fyrir áður þú hættir í pólitíkinni? Já, ég held að það væri best að sleppa því bara. Jæja, herði, þá það bara að loka spurningin og Bjarni við þökkum þér kærlega fyrir komuna. Já. Búið vera æðislegt að spjalla við þig. Sjömmulegis. Eitt ráð til ungs fólks. Bara að vera hugrökk og þú veist, hugsa stórt og hérna, þegar maður ungur þá maður að hérna, þú veist, láta reyna og drauma sína og að hafa trú á sjálfum sér, ekki láta neitt segja sér að maður geti ekki náð árangri og kyrta á hérna, góðar hugmyndir og ekki láta boxa sér inn. Nei, glæsilegt. Takk fyrir kvöldið, strákar. Takk fyrir strákar. Takk.